Ya, itu tadi lagu pembukanya, teman-teman. Thank you. Thank you. Itu tadi tari barongnya sudah selesai. Sekarang kita nantikan performance. Gak ada mau kayak ini, mau hebat. Nuduh, nuduh. Aku masih nuduh. Nguda kéné Sakit titiang Gusti. Petang lemah. Nemu. Menjadi rok hijau dia kejerang ayam masuk. Mereka, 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 mereka. Ya, aduh, aduh, aduh. Nggih, rok hijau ya. Yang penting tidak boleh kejerang ayam. Nggih, aduh, punten pocol makarya dekorasi mabrarakan gitu. Malah jebos ketunas padintas krisik. Puniki becik panggung pesamian ya polih entas tiang dodong dewa ratu. Tiang, titiang polih ngaturang ayah mriki, Bu. Sumpah Ibu cara jangin. Tiang, titiang polih ngaturang ayah wénten sebet, Bu. Ping kada tiang sebet. Dong dewa ratu. Uling drama kari seger kan tiang pun ngasihin drama. Nembe titiang polih ngaturang ayah mriki tuh. Amat bangga manah, amat lian bayu tuh. Napi malih raris penyanggra dong dewa ratu. Penyanggra luar biasa. Becik pisan. Di mana nembe titiang ngaturang ayah mriki. Oh, rauh titiang mriki. Mriko. Kan kajo. Kan kajo, kan. Oh, niko. Kangin. Yang pulas di mobil. Kan dia paling. Kan kenal kan kangin kau. Niko ya. Wawoneh tun, batis pun sangrau ring panitia drué. Ya, ratu pergi nanti, bro. Nggih. Drika, drika, drika. Ten becik itu. Janten ya kalah. Nggih, nggih, nggih. Iya, ya, Ibu. Padahal tiang rindu pisan penonin tiang ayah mriki. Dumun daweg draman asring asan tiang mriki ngrereh panampuh. Kari ja panampuh tiang niki. Kari ja sisan-sisan ni panampuh. Wau, wau nak wénten salah satu panampuh. Nika ampun panampuh drama tiang, Ratu mau cablak. Nggih, sira niki. Tiang pun nabun-nabun mau cablak pina. Ada yang dia mau cablak mau melinggih. Ya Ratu, ampunang gitu anak, Pak. Ya Ratu, kawan lama tiang panggil tiang. Aduh, amat sediakan bayu, Bu. Uling tahun kuda jadi kau yenten paling tahun 90-an. Yang terus mriki nyemput penabuh, mangkin ketemu raris di jeroan amat liang bayu, Bu. Panggih tiang ragane kari sehat. Tiang kari seger to. Bakat dek tiang kari bajang, ragane kari truna. Ketemu di jeroan bisa menjodoh tiang to. Kalau sak lakonin ada. Ini juga ada nada ragane to. Ada. Oh. Tangkil tiang ring Jawa Tengah, ring jeroan. PKK sibuk to. Aduh, kejabak kejibik wénten kekeluargaan, wénten ngambil gelas, wénten ngambil nare, wénten ngambil kopi, makinyukan jitnya majalan. Wénten yang becikne penyanggra ni. Dan jadi tiang ni cina nunas, tiang liang dong Dewa Ratu, bangga jadi tiang, Bu. Wau telepon aja timpalnya, "Tanggal 17, ngayah, di biar dah." Maklum nak pun tua, sap-sap. Di atas angin gitu. Iya, aduh, yes gitu. Jadi bakal ketemu aja mantannya gitu. Jadi yang kata mantannya ada nih masih ngingetan loh. Ya gitu. Aduh, penyanggra betul. Ya, aduh. Nah, balik dulu dong. Nah, dong. Nah, cekek doang pada dong nih, pengelolaan hidup. Bisa penabuh dong lah nak cerik ini kau dong. Lo, lo patuh dong. Oh, ada di jalan rasa riki, di mana bumi seni di kota. Ratu kayun niki tuh, anom-anome macamplek melinggih tuh. Ratu saja nak di bumi seni, coba siosan kenyat. Dan itu tani dia, tapi malih nih cantik-cantik ini tuh. Yoki, niki lho, mandi patuh cantik nih cara tiang. Betawa. Betawa. Keberatan sang cangkem nih mau kenyang. Cangkem nih mau kenyang, masaknya bulat kan gini. Masak aku aja udah dong cablak gitu. Angkat gitu. Tapi malih raris ratu kawentenane meriah pisan. Napi malih raris tabuh. Tabuh napi niki? Sira penabuh saking napi niki? Penabuh luar biasa, top luar biasa. Penabuh bonga. Yuk, darah penabuh. Tukang gendang deh kan di merang-merang udah kenang. Oh. Nih, satu, tabuh biar kompak, tuh, jangan rasa. Durus Ratu Dua Agung Putra. Paling, iya, kena ning lorong mereka, menjelang mereka, jadi ini cara cecak gedap dong. Ada, kencangnya ada dana jadi antri kidung Ratu. Penyanggra becik, wau kadiki ampun icen awet, aduh, Ratu. Ucap kemian kang ija, napi karian tiang wedang. Ampun aja karian wedang. Tiang pun sedap, napi karian teh. Nggih, dados. Teh napi teh manis. Ampun karian teh manis. Dados, soalnya tiang pun manis. Ai. Bang, kok kelonan dah dong hidup. Napi karian teh dados. Mian panggil tiang macam. Teh napi teh tawar. Yang teh tawar sepet ya. Cerewet saja dia dong. Kawan dia cerewet, kemudian pengkoleh lunas, mending napi? THR. Aduh, gitu tuh nak nggih di jangki goyangan jadi kan dia tuh udah wau dong Dewa Ratu. Ada ya malih pidan utugang karya malih. Dan jo karya ring pura mandan. Karya napi aja, Bu? Mangkin nangin pegaros. Bisa nggak gede saja Mbak Yu ngaturang ayah mriki tuh. Aduh, semangat luar biasa. Demen titiang ngibur ida dané titiang sareng sami. Melo aja mesti ngalih gaya bedik. Sida aja madué karya. Agak niki ibu tiang malih pinang makrab kami. Nggih, yén puniki liang ya, berharap tiang ampunang jinah ngan ukuran, Bu. Tiang paling ngaturang ayah manten pun tiang bayu. Berharap tiang tan perlu tan mayah. Tapi, tepuk tangan dulu. Oh. Sakit. Sakit truna-truna, cucung-cucung jangan melok gitu. Malih pidan ja manten, malih pidan ja makalang-kalang. Ya kali mémék. Eh, ini mémék aja. Eh, yang kali mémék, dia bayar seken nih. Dimulih abang pes. Pada ninggal bayar bisa hilang pes itu. Ampura tan ja kénten mana kita jadi itu. I love you kan dong. Ngajak kayak tuang udah ada pemelonan hidup. Aduh, ya puniki raris kawéntenané Ratu, uling wau titiang kadriki bengong, ngeton pidabdab Ratu. Eh, wénten titiang sama taken, pura napi wastané, Bu? Nataran napas, aduh, sesuunan titiang. Mangkin nembé titiang ngaturang ayah, malih pidan wénten karya pangpolih, titiang ngaturang ayah, malih. Nggih, Bu, nggih. Nggih, astungkara. Suksma. Suksma. Nggih, nggih. Oh, yang gratisnya malih. Padahal wangkiang, Bu, ada yang kemis, ah. Padahal, Bu, asalnya yang sukses nih dong, Bu, ah. Cek kemuh asalnya dong. Mau nih akhirnya cek Bu paling berangkat cek sekali dong. Dalam dia, Bu. Ampura, Ratu ida dané sareng sami jero mangku, sareng sami ampura. Titiang panyeroan ini ayah mriki, padahal titiang uling Bangli, titiang nak tentang dong. Kemriki titiang jak bodoh. Ampura, jero mangku. Titiang ngaturang ayah nak niki, titiang mangda bodoh. Mangda prasida ida dané titiang uling pidan ampun ngambil karya. Ampun lesu, mangkin pang polih maican. Pakedék pangenying sareng sami. Iya, becik niku. Ngerti, Bu. Titiang masa liang kan payu ngaturang ayah. Cek semangat tuh. Ditimpal tiang udah kumbung, oh, Bu, ternyata cara tiang, ternyata cara ibu-ibu niki. Ih, rajin semangat. Niki males. Manja. Jajak ngaturang ayah. Eh, banyak barang bangun, no. Bau urusan nas ledang, nyelelek di sapo, rebut buyung bibih tertahunan. Dia jeneng itu. Tingah ada di balon oke itu. Oh, jeneng maksud. Rai, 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 ciwe. Ini yang mau manja. Kalau mau telur kan mau makaluk kan kuluk itu. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene, kéngkén yatin mula sing kena bengi ngingetin, no. Makena bengi ngingetin, ben dakon. Yé, Ratu, né suba kembung yén kadén. Duh, kayak tuang, Ibu. Lah, ati kintu dané itu. Waktu pengen menyang ngaturang ayah, Ibu. Duh, kayak tuang, Ibu, duh, kayak tuang, Ibu, kéngkén maksudnya tuh sing tawang, cang uling tuni, bang kita besu besi aga, jadi itu tuh. Yé, Ratu, uling tuni ati pal mengoci, ini sing dingah. Oh, uling tuni jadi itu tuh. Suba. Nah, yén kéto ngoyong, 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 ini tuh mau nak sang rai. Jadi lapis nyelangket di kolong. Lah, Ibu. Wah, bajang. Tumben banyak ayah nih lanang-lanang kian ada bocok. Oh, kian carane pang cantik, pang menarik gitu nah, eh. Nah, dabdabang, dabdabang dewek lo. Pusungane. Kita sebut. Dah, nyiriang dewek ya, yang ngatur ya lo. Ladang, ladang, lo. Kemudian, Keldun. Kemudian, dek, bungut nih. Pemerintah makesiab. Kemudian, ini makesiab. Uling cani bakat ngelen-ngelen. Kesiab, do dani makesiab. Ada gitu? Kadén sing luh pesu. Nyén cang kadén. Kadén penyu nengok uling ditu. Jatin mula seken, seken do banyi ngingetin di bas. Sing kena banyi ngingetin. Dan itu angin bau dari mereka. Jang idih kenyit ledakan ini makejang sebetulnya terutama ada istri-istri. Oh, cantik-cantik juga nak bocor. Mirip mah ningali saih potongnya luung cara cak. Wih. Sedap rasa. Bos pergi erang tadi. Jangan kayak gini. Oyong ditu, pang lebih jelas cing apa ini dani sami-sami. Ini yang lima nih. Pang mawibawa, pang mawibawa, pang jelas. Sik. Dua. Telu. Adi telu ada pokok. Acung jang bedek nah, bang sing lihat ada jang nudung ni mai ngatur ngayah. Acung. Acung mengegeng, mengegeng. Bener. Tiga kali saya. Kewah ningali yang saya dini di getas. Karena potongan luh lain daripada yang lain. Oh, potongan yang lain, yang lain lebih nih. Dini sing mana li saya? Mandi jauh nih dah. Jauh mandi. Di jauh. Di swarga. Di swarga. Oh. Iya, nah, yangnya cara di swarga. Di swarga ada dedari. Dedarinya. Dedari kén. Kén apa? Kén Sulasih. Oh. Iya, nah, yangnya cara di swarga ada madan dedari kén Sulasih. Benar. Men yén cang yén. Dedari. Dedarinya. Kén. Kén apa? Kén bangcangé. Eh, brengsek. Ini orang dedari menék panggul penabuh. Yang repot yang ngurusin ukur dan cangé. Jelas. Jadi cang orang ini. Udah. Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakin bangkiang, udah ini repot saja nih. Cocok, cocok. Lain malu cang keldun. Eh, eh, stop. Adinya repot sih nih. Men jaga jalan. Kedoang. Oh. Ini gue demen, demen berpikir keras. Maksudnya? Pang sing berpikir. Terus? Pang sing kenyal tuun. Kéngkén jalan. Pang éngalkan betén. Kéngkén. Gelulukan. Sombong, ini mah ngelah potongan doang. Sing doang. Yolah, di sana kita, Len. Jangan ada nada linduh di sini. Pang berek yang mara nekat ini, konén man kejeruan mara nekat ini, inyep uling dija pesu ke kena. Kaplak uling di anu gelongan kori ini kau. Nyakit ati kena jalan. Ini nyakit ati. Mama liu misi umat tawangi. Ni sing nawang batis yang nak asam surat nih. Asam surat. Napi kegedean, ha? Dong. Akan jero mangku nonton kegedean. Ada nonton. Adéng-adéng tuh nah. Dinyepin menék mah. Sing dadi kemu lakon teh. Sing. Yén lu menék keberatan bejebos pecalang karaturin. Bangsung penggimah. Matiang, matiang, matiang. Kéngkén, kéngkén. Apa kedepuk? Apa kedepuk? Sing bangelin, sing kena. Ampura Ratu, Ida Dani sareng sami. Matur, matur. Titiang nunas ampunang tegang. Jelas. Santai manten titiang jelema niki. ya promosi, da ja nyi né sesai ajak cang. Nah, mungkin makasih. Punyan mara neked dini, kadi jeroan tawang nyi ada nak muani nepukin cang. Panitia. Sing ja panitia. Mah? Tawang nyi. Nyén? Tuh, Pak Reku nyén adané. Mara neked cang di jeroan nang nyi. Mada swastiastu malaib ya. Hah? Ini malaib? Eh, Pak, ngudiang malaib, miratu apa memunyi nih, gitu. Ampura, Pak, titiang jelema niki kok gitu. Begitu? Padahal jenengné jelék engkén cang. Nu masih makesiab nepukin cang. Begitu lantasan, "Mriki, mriki, Pak, ampunang kénten," kok gitu. Oke, harus apa? Oh, pragina niki nggih, nggih, Pak. Makenalan cang ditu. Oh, kamu. Begitu rayuné cang kén I Reku nih. Rayuné? Pang berek, ia makesiab, cang makesiab, masih marep. Ia makesiab, cang kadéna sing jelema, cang makesiab, kadén cang masih sing Pak Reku tuh. Mending kadén lo. Berek kadén batu makapot kasur. Ayo, Bo. Coba nyi mikir, wih, Déwa Ratu. Kulit Pak Reku. Putih tepuk cang. Déwa Ratu wayah selemné. Kira kono tuh. Iya, tuh, tuh. Ayo, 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 ayo. Ayo. Ay, amat dot nih tuh. Mriki nak malu, mriki, mriki. Mriki, Mak. Padahal yo dot sih, Pak. Tahu malu. Ah, ampura pasti paling ngangonin body, Pak. Oh. Paling nggih. Yén biasanya cara tiang, cara derai pasti Citra White anggon. Ragané apa? Citra Black anggon. Tapi jujur biar ja kéné Pak Reku sing tawang nyi. Nggih. Né bainan barong. Asal ada nak kali barong nih. Yén adi bojog, yo. Tapi dadéné kan inan barong, inan bojog. Ah, sebenarnya dunan Pak Reku kan bang rayu yang di jeroan. Biar tuh lagi menarik, ya. Sing yang lagi menarik jujur apa nah? Hah? Sebenarnya yang sing level saya Bapak. Nah, mulai, Bo. Sing mulai kenyataan. Udah ganteng nih. Matanya ini buta. Mah? Yén cang nepukin nak muani kita lén suba selem, bén berat. Paling sing canang genten beraka mangis pengonangan capung bangkok. Apa artinya itu? Saja barang Pak Reku kencang cara lingis sakewala tonen goyang suba lendro. Awang, ya. Iya nih dola cang pang tawang. Nah, saya ini muani. Ah, ampura beli sira dadosné. Masaut jelema matakon. Sira dadosné. Hah? Oh, dek. Oh. Adi suleh-suleh ada anak ini. Iya, yang penting dunia di jeroan berkenalan Reku. Nah, jani ini depo. Nah, jadi ini mara orang cang sing level ngajak Pak Reku ngemok-ngemokan ya negaknya. Ajan pandangan matanya pertama dekku begitu menggoda. Iya, jelas. Jani kéné singkat kata, singkat cerita, Dek Pu. Oh, kamu dia? Yang demen kén Dek Pu sing gitu. Iya, nak ganteng. Yolas deh. Udah. Juang ya. Kira tuh, ada juara gitu. Pang berek cang bemat san dadi bajang kemu mai ajak nyi ngatur ngayah kéweh ngalih calon kurenan. Jani mumpung dini ngatur ngayah jak dini obral cang barang cang mudah-mudah mulai pokok nih kan kangguang. Kéwala doi Reku wala jang. Nah, Dek Pu, jolas cang gede tulung gini jani ra. Tulungin jebos cang alih, Dek Pu. Orahin Dek Pu, depan nyak nyuang cang, yén banyak ya nyuang cang, orang hidup cang sederhana, sing demen hidup kemewahan. Jolas tulungin jebos. Hah? Nih, gue nyiriang jelema kepepet. Maksudnya kepepet kéngkén? Lamis bungut dah. Lamis kéngkén nih? Dek Pu. Juang ya. Terus? Bibihnya makenyem. Cang benawang jawab aja gending dalam. Apa jawabnya? Dek Pu, juang ya. Oh, langsung begending. Mana mungkin selimut tetangga hangat di tubuhku, malah sesak napas. Ini tebal saput itu. Manjatene Dek Bo nu truna apa betul? Jujur. Wow, wow, wow. Wow. Tepuk, tepuk. Nih, murah nana. Nih, Ratu. Jiolas mau ada pedih nah. Hah? Sini cepok. Tolong, tolong. Dengenang makanya. Ya, ya. Koreksi diri. Koreksi diri, kéngkén, Cang. Dépo bagus. Terus? Ibu ni cantik. Men cang kéngkén? Langsing. Cang? Yén kanti Dépo nyuang luh kan édan. Édané dija? Itu sama dengan ngutang genér nuduk cengkeng. Apa dong? Ngutang ané jegég nuduk céléng. Kerasin, Mas Surya, kerasin. Yén kéné undangné kanti tepuk tangan, aké nyuriaké nuko dencangé. Mana, Ken? Jani nyi jang ayah dini lah cangkal mau pamit. Mau pamit? Ah, kalau udah nangkep pes. Nah, malu pes sing mana? Tapi tuh nak itu caranya, Rai. Waduh. Soalnya kurenan Dépo kan banyak aja, Cang. Bolongan niki, Bu. Ten kénten ten maksud, yén maksud tiang dong baik niki banyak makriogan basangé. Yén ten nyak kenalan ketulis lagi pulas, Bu. Ada kok. Ulah-ulah. Eh, eh, ampun hilang anyep. Maksudnya sih kita kayak gitu. Tuh gitu, apa parah. Apa parah? Bercanda. Bercanda. Ati nak ngono bercanda. Menjebos lo ngomong inggal, simpangan, Bu. Nah, itu mara bener. Nyanan kumat, timpal yang. Simpangan bila perlu gandeng tangan sareng ibu. Oh, cang aja ibu ini bergandeng tangan. Johang kedek nyanan sengago bukungkan lagi. Apa? Pun kerjemah Dépo, ibu telepon ke kamar. Men cang dija? Engal. Dija? Lebang di kandang. Berpikir nak ngajak cang, apa ngawinan cang tertarik kén Dépo tuh. Padahal pertama cang berkenalan ngajak Pak Riku tuh. Begitu? Ané ngeranang cang tertarik, ya so cang ngigel nyeledek cang ke kanan. Nih sané ngenah di tiang cang pangkal. Isi mani. Pang berek yén sing pelih limang dina suba liwat tiang ngipiang, ngipiang anak muani. Dong Déwa Ratu mesti pesan kéné cara Dépo mirip né jodoh cang. Pak Riku jolas dia nyakit hati nah. Aliang ragoné lénang nah. Ya banyak kok. Niat ngelah kucit sini. Muda kéné. Bayun tiang ibu mapisan. Bancang gendingan, Dépo. Kelangan. Bengong, kurenan nang nang pelang aja. Kéngkén ja kayun, Dépo. Pasti berpikir kurenan Dépo. Apa pikiran? Adi dua kéto, céléng itu magending. Di pisannya titiang ngipi ngajak i beli, beli, beli bagus mengajak manambung mengalih bulan. Bayuné maca lima. Amat dot. Oh, ngesot, mana ngesot? Bayuné maca lima, titiang ikebak, titiang ulung manyuklir. Beli. Hah? Beli Nyoman Jaya Prana. Adi misi Jaya Prana. Pang berek persis cara Jaya Prana, duduk cang, cang makeneh dadi Layon Sari. Jeneng Layon Sari. Jani tiang ida tulung kén beli-beli. Iya. Kedeng. Dadi nak gedé negak gampang bangun sing ngidang. Apa sing ngidang bangun sing negak? Naik dulu nyebel deh. Eh, jadi nyén kal ngurusin jam ini nih. Jadi yang sing ngidang bangun. Ayo, ayo, beli aku. Aku mesti. Mai, Pak, dulu, Pak. Baik. Dija ngalih nak baik cara Pak Reko. Oh, awak perwadan ya. Ganteng, Pak. Suksma, Pak. Napi karyan tiang lédang? Oh, napi karyan téh? Tang, dinya Pak, tiang sing mang jual yang tiang. Ini kéngkén malu beli. Iya. Kéngkén riwayat hidup beliné di puun kulit. Eh, banyak dulu namanya baik nih, nah. Nah, sekan-sekan kedetin ya, Bos. Bangun, nak, ya, udah. Oyong, nak, oyong, nak. Aduh. Kesumayan. Sekarang nak bayu ngedetin. Ini mau mundur sekarang nih, nah. Eh, orang ini yang benar-benar, nah. Yén beli ke ngedetin tiang pang mesra. Mapan tiang nak luh. Do cara ngabut punyan Jepun, ben. Bangun. Kenapa? Wih, kasar. Dong Déwa Ratu beli Reko. Kéngkén apa, Ben? Apa, Ben? Namoné gejaran karya di puran-puran beliné. Yang lantasan mai ngatur ngayah pakaian beli bajang rapi saja. Eh, tuh, rapi kan. Dong sing beli sempat ngubah batis beli. Apa? Mula serem. Selama pengaut kaos kaki tuh. Ah, mula serem. Bén mani yang ngidang semengan bangun susut batisné. Gigi sama munyi beli. Adi ya? Karbit kan bon kah. Nah, apa kudiang kéngkén? Beli Reko ya nyak ngedetin cang, beli Reko ya jodoh cang. Nyi sing nawang né nak duda né. Oh, ih, duweg, duweg loh. Mumpung duda yang juang beli. Nah, ya nyak beli nyuang ya. Uling jani suud beli ngajengang nasi. Mana apa aja? Pora lali banyak aku potongan. Wah, oke, bangun kedetin, Mas. Kedetin, Mas, nih. Adi kalian kurangané mau. Oh, sing bani. Apa ya, cang kadé-kadé sing jelema, cang kadé. Ini orang raksasa tuh. Eh, lelaki munafik. Kenapa ini? Kura-kura dari Cina belikan teri 1 kilo. Artinya? Pura-pura beli menghina, padahal cintanya setengah mati gitu loh. Raksasa, ya raksasa masanya ireku. Bangun, bangun sayang, bangun. Bangun sayang. Ini brengsek, saya nggak pernah. Brengsek aja. Apa aja kecek aja, ireku nih. Eh, apa masalah? Orang saya nggak tadi nyonyo jangan selok. Tenang itu nang. Ayo, ini. Oh, iya. Bangun. Banyak dulu. Bangun. Yén sing nak baik, yén sing nak polos, dia nyak gitu. Eh, aliang timpal bén besik nyidang sing beli nyidang, aliang timpal bén besik. Aliang timpal bén besik, jolas, jolas, beli aliang timpal bén besik nyidang sing. Sekat-sekat nyidang, nyenang lalak dulu, ini jalan tuanya. Wéh, tulung aja, Bos, malih siki, Pak, malih siki, tulung aja, Bos. Dek, kok demen ngerepotin anak, adanya nawang. Oh. Ah, bilangin, bilangin, Bos. Nah, tuh. Kedetin je matane belong. Berpikir. Eh, kucing. Eh, eh. Sekan-sekan sing nyidang bangun nyane nyuruh sama. Main, main siapa, Bu? Eh, main jelas ya, Bu. Jelas udah kan jelas. Eh, sekan-sekan sing baca sakit, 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 main. Ais. Ais, mula aja, mula aja, mula aja. Suksma beli Reko. Beli bantiang beli jodoh. Sané mangkin titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Duaning beli Reko niki jodoh titiang. Sapa sira makta HP kamera tolong foto jebos. Apa beli Reko? Ah. Kenapa? Pre-wedding. Iya, suud pre-wedding yang di Tegal, Beli. Anggon ngudiang? Anggon ngulah balang sangit. Jaja soto, jaja uli, tiang kudu terkendali. Jaja soto, jaja uli, tiang kudu terkendali. Ini berstres. Dokter lagi duding-duding gitu. Isinin goyang ah. Udah tumben tiang buka kéné, rasa butuh kéné nak mani. Cinta mani. Bén mani semangan. Udah. Kemud ke Bangli kontrol ragané. Dia sing bisa. Bilang kita membuat. Menjadinya beli kéngkén ya. Ajak goyang sing nyak. Mau kesiap. Terus duding-dudingnya madan jangan lagi celekan. Dan akhirnya dengan goyangnya. Nggih, nggih, dunia ngorangnya. Ya nyak dengan goyang banyak amplop bagi dua. Ya, kuluk-kuluk kan. Yang sedang nguluk-nguluk. Kayak cara magi. Pembagian yang bagus, beli amplopnya yang pis nih. Jadi goyang, bisa coba tes. Maka dua. Bilang kita membuang dari. Adi, adi cara cacing kepanasan. Jangan pabrik ada cang yang ngelah penyakit epilepsi. Jaga jarak. Ada. Oh, luar biasa. Suksma, suksma, Beli Regu. Bén mani ingetang susut batisnya, nah. Nah, suksma, suksma. Duh, gitu ya, cuma nak seni tawang lo. Aduh. Goyang apa ya, cang banget, aduh. Nyari, nyari caranya. Jani jangan ngaturang apa dané tari joget. Nah. Sapasira kaya meeting polih hadiah gratis spesial. Menginap satu hari satu malam. Wow, di hotel. Di Pura Majapati. Nah, ini ceniknya dua tiga nih. Nah, gampang nih. Nah, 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 tuh, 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 tuh. Gumi sami aja. Dong nyén yang ngelah panak né Déwa Ratu. Pang berek yéné maan dulu cang sing bani, Pak. Adi sih? Yéné bakal cang bisa beling mulih. Déwa Ratu nyangkat tangkokan. Nyén ngajin kéto nyén? Kecil-kecil cabai rawit. Nyén ngajin? Nyén ngajin goyang kéto? Hah? Oh, pasti bapaknya mantan kaum. Wang, kan? Aduh, gambaran, gambaran, gambaran. Hah? Oh, padahal kan bapaknya tuh. Adi kéto pesona kéngkén unduk enggak tuh. Oh. Padahal gedé san bodin dék pun. Hah? Mara jemak cang angkat tangan. Ampura, Mbok. Engké. Tiang gelem-gelem, ah. Gelem, udah sehat. Gelem. Nah, gelem engké. Asam uratnya kumat. Aduh, mriki, mriki, Pak, mriki, Pak. Ah, nggih, Pak, nggih, Pak. Iya, sareng hibur semetoné mangda seneng mriki lah. Sini, cepet. Ini, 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 ini. Pantes. Patuh bapané jak panak. Mara jemak jak bapané jak renyet bén panakné bangun. Magen beng ngalih doman, beng ngalih doman. Ada, kéto pengkawan lo ini. Né nyiriang gumi seni tawang. Ada rai padingan. Saja-saja lo. Adané di lantasang déwék Icéno Galang ngaturang ayah ngibur Ratu Ida Dané sareng sami. Ritatkala ada karya cara jani men kéngkén-kéngkén lo. Liang saja kena jani. Rasa mawawah-wawahnya liang bayuné déwék. Mapan uling mara neked tangkil di jeroan, ngetun lantasang pidabdab Ratu Ida Dané sareng sami. Trepti, trepti saja. Nah, saja kéto, Rai. Di samping to lantas persatuan semeton di. Nah, dong bengong saja déwék. Iya, né kéné nyanang tiru, nyanang tiru. Oh. Kéwala ané ngranang liang bayu sing. Nah, yén cara lo apa né? Kada liang. Semeton ané di lanang-lanang Déwa Ratu akéh né. Oh, semeton lanang. Pasti kada lantas ané turna nyén nawang nyak ngenén begerah jini lantas kecunduk ajak jodoh amat liang bayu. Ngaturang ayah benyaman, nunas jodoh benyaman. Ada ya pang saja gitu. Turun. Iya, Déwa Ratu. Babaosan, sapasira menawi prapti. Iya, namanya tika dirasa kejeran karya cara jani lo, pasti kesubaké. Para pamadak, para panjak né malinggih joh, mara prasida rauh ngaturang bakti lo. Jalan rai jua pedasan. Don makin. Ale, ale. Ada ulung bicara barong. Apalah nama lu gendeng itu bledek di samping ajak muruk main belok. Tuh, oke. Jadi niki barong bu ada nyongkok mari jero. Luar biasa, suksma. Saking jero nyidang balik nih. Kénten pun sambil makemit di jero pang ten kénten nyén nggih. Luar biasa semeton titiang niki, astungkara akhirnya polih galang kayane. Yén sing ni alit tuh. Yang nak hari niki kari di Tangerang karena ring Pura Kertajaya wénten melaspas ngenteg linggih. Sanja nganteb, jani ngigel lukane wung. Upah sing ada. Tapi mangkin niki astungkara kena rahayu. Gumi Blahbatuh nih hebat. Bedlon. Konser. Ini Betara konser. Busan tuh sing main-main di bedlon, sing main-main, jek sing ulung-ulung gitu barang. Tapi raga jujur niki, astungkara rahayu rahajeng seni tiang sareng sami, rahajeng Tumpek Klulut, rahina dibi, dumadak-dumadik sareng sami sida paras-paros, segilik seguluk, selunglung sebayantaka, nyang ngriadnya ajak 50 KK nyidang ngriadnya hebat. Éwah malih napi malih tiang mengko di jero. Tetaring semangat tuh gungan misi tuh. Éwah malih niki, ini gumi seni, gumi Gianyar yang di umah tiangé paling aget séng mangko. Asal ada hujan, tang, tang, tong, tang, teng, tong, tang. Kerasan munyin hujan, kan munyin pergi nang. Tapi niki astungkara sareng sami tuh jalan makarpet. Ini kan tuh, umah tiangé jalan mau tanah, tanah aspalnya bu hilang. Ini betul, Pak, bisa ya. Makanya raga orang hidup di Bali tuh hebatnya dija. Ajak moné yadnya gedé dari 5 tahun berkumpul-kumpul sekebedé-sekebedé ngidang yadnya bukan karena sugih tapi karena semangat persatuan dan kesatuan semeton titiang sami ngidang nyanggra yadnya. Ya nggih, betul nak, betul nggih. Ya nggih, nggih. Ajak ben keluarga liwat ini ajak. Semua ya, ya duwé nggih, semua. Ore, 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 ore. Ore. Langsung menang aja di stadion, men. Cek yang Inget-inget tuh. Lewat mriki, tepuk pasang tetaring, gitu uling kaja saya, "Tijan iraga orin mai." Jani akhirnya orin mai. Nah, kadén tiang di Bono ngigel. Ternyata diki. Kita ada acara bin, bin undang-undang bin. Nyoba jang jalan kosong nih, kok seken nih, 17 sudah. Jujur nih, tiang bulan niki cak baksan kosong di pas nak megai-megai, konyo numpuk ngalih, di hasil nak ngalih, raga ngoyong jumah gitu. Karena iraga di Bali niki sing pegat-pegat sebenarnya nih. Karena napi mawinan di Bali niki nak gumine antik, gu Bali niki gumine unik. Setiap jengkal ada yadnya, setiap yadnya ada ilen-ilen, setiap jengkal ada upakara, setiap upakara misi ane madan wewalen. Nih angon pengenep. Makanya gumi Bali ini disebut gumi yang unik. Tamu teka ke Bali sing ja ngalih hotel, sing ja ngalih restoran, tapi ngalih seni dan budaya. Makanya iraga pun tetep alit-alit generasi muda tetep mewariskan seni budaya Bali, pang nyak cara dikiring semeton di tiang sareng sami tetep kompak. Iraga di Bali masih keto, makanya nak mayadnya isin-isin yadnya nih, oh yo isin-isin beburon sebenarnya. Coba pikir, sampi manggo, kebo manggo, cicing manggo. Zaman jani sampi langah di Bali, karena tumbuh di bendera di teras. Cicing bo di Bali bo kapah karena cicingnya makrangkeng. Yen pidan nak ngubuh cicing, cicing ne melebang, ane ngelah umahe pules. Cicing ne nyaga jani len, cicing ne makrangkeng, ane ngelah umah nyaga. Masih hilang cicing ne. Cicing mahal tuh. Cicing, uri yang ngelah patut, patut tongos dan lo di umahe, ngubuh cicing papat. Papat cicing ane lemen mendampar cenik-cenik tuh. Ngongkong be sing karuan. Uyut sing karuan-karuan tuh. Salingan nguber maling nemu dekesan ngongkong. Mamane buati dengan-dengan kilo tuh. Iya, ngamah pindang. Udah kuni patut tadi bi pindang dan cicingnya nabang pindang. Hah, as bulune nyen. Iya, belengat lah as bulune karena ngamah pindang. Nah, soleh-soleh yen pidan nak Bali ngubuh cicing jujur niki inget yang gancene. Mangkin tiang nu ngubuh cicing, cicing Bali. Karena apa? Liu kone rabies mangkin liannya orang zona, zona kuning rabies. Tabanan masih zona kuning rabies. Dia ngubuh cicing. Penyebab rabies itu kan cicing Bali. Cicing Bali itu mamane sederhana sih, mungkin ngaba penyakit sebenarnya. Paling aget penyakitnya berung. Paling aget tuh. Yen di Bali penyakit itu dikulin luar sami. Makanya cicing Bali itu nak dua, nak sing haba penyakit karena cicing Bali cicing yang paling cerdas seluruh dunia. Makanya wisatawan teka ngelah bale mane madan animal tuh ngurus-ngurus cicing, cicing Bali urus. Karena cicing Bali kedua. Yen ada bos ne teka, len cara ngongkong. Yen ada tamiu teka, len cara ngongkong. Yen ada nak apa nak muruk ngeliak, len cara ngongkong. Cicing Bali, ya cicing luar patuh. Nyak ketamu. Nyak jebos. Patuh. Yen cicing Bali len, yen tamu teka ngongkong len. Tamu dong. Yen bos ni ngongkong jebos. Bos ni betul. Yen cicing ngongkong jebos kaing-kaing dijepit pintu dong. Jepit pintu. Yen ada nak ngirim cetik, ngirim desti, ngirim bebai, len munyin kokongan cicing sandikala ngongkong tengah 6 dong mulai ngongkong, kanti tengah 8 pasti nak ngirim bebai tuh. Asal bado bin cicing gitu, mesti jangan jagal gitu, nak ngirim bepasangan dong. Yen tengah peteng nak muruk ngeliak. Jam tengah 11 kanti jam tengah 3 tuh galah muruk ngeliak ane paling efisien dan efektif tuh. Munyin kongkongannya len. Muruk ngeliak tuh. Yen ada nak mati len munyin cicingnya. Ambulan dua. Cepat betul. Nah, gitulah yen iraga di Bali, makanya iraga bisa mengapresiasi seni, iraga bisa ngajegang seni, bisa iraga nyaga segala jenis binatang yang ada di Bali. Untuk apa? Untuk yadnya kita bersama dumadak dumadik landuh Indonesia. Pengen mangku nggih. Enak mangku. Ih, segera di mangku ni mara benah tongos. Yen mangkune ngenang tongosane becik, jumah dange pelisahan mangkune garang tungu kene. Balik bondres kene, kene tak apa tungune menek. Yang nak jelek-jelek mangku masih. Mara limang tiban dadi mangku, tapi tiang nak mangku len ya iki mangku, mangku ikhlas, tiang mangku profesional ya. Asal cocok sesarine mara ngantep. Ampura ganggu. Yén tiang yén bang sesari, yén niki sesari minimal pengulemané kuda kangku. Selaé nggih. 50 nggih. Ya jujur niki, jujur. Niki tiang, karena niki visi bersama. Tapi mawinan, yén mangku rauh nak kadang-kadang sing lunguang, coba pejabat teko bleganjur 16. Tolong, tolong, bang, misi kemana, kemana. Wah, oh, hidup, hidup. Pejabatnya bu hidup, kaki jebin. Yén mangku teko nyucut, jadi saya takon. Mengkapalan mangku niki tugasnya luwet, ruwet. Rauh si malu, budal si duri. Oh, lén-lén si dadi ngenceh si ngidang. Oh, mangku tuh. Makanya tiang adi mangku nak ngangon petekan. Sesariné kuda, tiang adi mangku ngayab paling cenik sesariné biasanya panak liak. Ratna Mali. Asal bo mangali sariné mantran tiangé cenang liak, bo. Misi bunga katih dupa sing ngangon. Kleneng sing nganggo, coba tuh sesari limang kali ngangon kleneng tuh. Kleneng 1,5 sih. Sesari limang kali bin 1.495.000 nganggo. Kanti di rong telu mangkuné sing lunas kleneng. Ini fair nih. Yén bu nyapang nyak kluwung, yén mantrané minimal ben roti selaé. Selaé nanas tadi, selaé stroberi, yén bu ben roti, boy, selaé boleh. Wong. Wong, wong mungkin keras. Selaé. Segera ganggu. Nggih. Yén pang nyak jaen mantran mangkuné nak lebih keras, lebih bedik, minimal getanang keket. Bin 50 dupa katih. Misi, oh, makelo, oh, mau dikit. Telepon joh, mau anu, oh, mungkin bekeras-keras 50 betul. Koné nganggon kleneng, yén pang dot nganggon kleneng minimal munyin barong tak, tak. Yén satak dupa pesel. Wah. Satakané kenyir gini, daksinané muah, ilit mon mangkuné petin satakan. Tuh kleneng manggo tuh, yang kleneng tuh ngorang om tuh mau om. Keren, keren. Kayak ini cang ngantep cilik keyboard aja. Pas yang ngabuk kleneng tuh. Om Aditya Jiwa Param Jyoti Rag Teja. Iki sidang dukuné nama dupa sesariné kan. Kamu kelo mantra tuh. Wah, kalau iraga bukan ngomong masalah mangku, tetapi yén sing iraga ngajiang mangku iragané sira pacang wangiang pemangku-pemangku iraga. Pemangku nika ikhlas aja, ikhlas. Makanya orang tiang, yén tiang modalin cuma sarin mangku nih minimal 500. Wintenané kuda tuh. Mecelep ke warungé misi emper sing dadi. Mesuluk sing dadi. Ngorta kangin kauh sing dadi. Mesepirit sing dadi. Masang togel sing dadi ketara. Mun kéweh dadi mangku tuh nglinggiang sangkul putih, nglinggiang ané madan aksara, mangku, mang, mang nganangé aksara pingit, ku ngiraning kukuhin, kéngkén ngukuhin aksara, malarapan antuk sesana lan paribasa. Wah. Lan iraga mulai pelan-pelan iki. Makanya yén tiang nyumah makarya ada ngenteg linggih cara niki, jeg ngundang pejabat mabakti. Sing daén misi mendem pedagingan, pemangkuné mendem pedagingan. Karena apa? Pemangku nika umurnya seumur hidup, sedangkan pejabat atau hafal-hafal apa, apapun namanya yang terkait hanya 5 tahun yén selamat. Liu pejabatnya pedagang pulsa jani, sel. I Wayan Wiwit, sel, sel. Nah, niki yang kenalkan juga pemain keyboard yang niki asli dari Banyuwangi, namanya Mas Wiwit Setiawan. Di duda, tapi barangnya masih bagus. Nah, cang perlu nyeritang ci sing ngantén-ngantén ci kadi ngene. Kamangku nasi cang sareng-sareng pang polih jodoh niki. Tapi kang yang ini nak dari Jawa niki pun pang pat maksudnya ampun bawa sana niki. Oh, orang masih kalau setiap mulai ke Jawa megetap, megetap. Ampun bawa pisan niki nak misi muncul bedek nak sambungin mana pipang. Nih, sekarang niki ada satu, makanya niki mumpung menjadi sareng sami, mumpung Ida Dané sareng sami mireng miragi, niki nak satu. Nak Bali, nak Jawa niku memiliki kekuatan yang besar. Orang Jawa melahirkan generasi-generasi yang cerdas. Orang Bali melahirkan sastra-sastra yang berwibawa. Belanda teka sing nyidang nyajah bumi Nusantara ni. Bali kelawan yang Jawa sebut dengan Nusa Dawa. Sing nyidang nyajah. Kéngkén carané masuklah lewat ajaran tradisional. Maka nak Jawa getepa muncukné bedik. Muncuk anuné. tidak lagi punya utuh dia. Sehingga muncullah generasi-generasi yang kurang berwibawa, mulai menurun kualitasnya. Nak Bali getepé caling nih, gitu. Makanya ada potong gigi ya nih. Kalau sebenarnya masangih, masangih ini kan ngemanganang gigi, nyangih, pang nyak matetaring, pang nyak macaling, pang nyak mawibawa, jani getep. Makanya nak Bali bungutnya puntul. Makanya mangkin lamun sangih nika seken-seken cangih calingé pang mawibawa, pang kapinanga. Cara nyaman jangi tompel. Niki asli macaling niki. Dia lakuin. Mas, serius, Mas. Sambung men bipak, Mas. Dan sira uning sané kayun madué rabi niki nak barang bekas tapi masih bagus niki, masih bisa dipakai niki. Memang kalau kok hidup niki. Ini sing seken pedalem kan sih, Mas. Daripada ngudeg spirit terus. Ngudeg spirit terus ngucut tuh. Men jujur aja, yang per-peran kan nak ngudeg spirit kan kita cuma yang ngudeg, yang ngudeg, yang ngucut tuh. Ayo ngudeg. Nah, siapa lu kadang mangku, pedalem dan niki mangku. Niki yang nganteng aja niki harus siap dadi mangku. Karena niki Mas Wiwit Setiawan niki asli keturunan Alas Purwo, Banyuwangi. Nah, kalian cerita wong Alas kok kan. Ini dari sini mangku. Sing seken Mas nganten masih gitu. Sing gitu ada mang ke Besang, Klungkung, Sukangin tuh. Angkaja. Kremasi. Seken nih. Dan kira di semua mulai tongos. Kerauhan namanya. Nih, kan gambar lu lebih dan. Mengganti sih campur cak ungguan nih. Nih, Mas. Aduh. Apa malu? Sambil latihan, gambar. Lah, dina kowe camat kene. Ngesawat, sawateng. Nunas panglukatan pang seger, pang. Pang sing ilang petegul. Gending, nah, gending. Iya, cerna asma nih. Tut, tut, tut. Tut, yang ngiring mangku lu. Kena mangku. Kena. Astungkara. Ji kuda beli sandal Sophie Martin kéné. Keren sandal mangkuné. Jelema sing ngelah gaé. Pink warna sandal mangkuné. Jero mangku énah. Itu sing énah kok keren sandal. Keren, keren. Kena ji jero mangku bangsa tadi sandal kéto, kena sandal swallow, gue orang ji. Sing ini lewat. Nah, dadi nah keren. Berapa sandal? Oh, dagingnya banyak sekali. Kok daging banyak sekali, mau dawa daging Cina meliang sandal, atur sandal bisa. Yang menyang masang sandal sih, nggih. Nah, jepit. Udah gitu, ci monte nih, dong. Monte. Mone, kita kena aja monte tadi. Gedé sih moji jauh tuh sih. Antara monto aja mone. Mone, mone, tuh, segera aja mangku ké. Nah, niki mula nyaman dia mula bungut nih campah tuh mangku. Apa tanjir? Eh, gumi apa nih? Gumi kita. Apa? Kita, anu, kita belah batu di apa namanya kita? Di Getas. Getas, di Getas apa? Getas kanginan. Kangin. Apa beda kangin ya kanginan ru? Melenan. Adi melen. Iya, kangin dong, kangin. Kanginan tuh berarti gitu. Oh, sekawan. Lajeng menjadi ini nak agur aja bedik nih nyungsep ya sekat kadi cina blok-blok ini wikan-wikan nih. Dini nyakuang nutur mangku tuh mangku kéné polos-polos mangku dah wikan-wikan tuh. Aduh, sih mangku. Sandal tarang cing tinggal kéné mih. Mangku ampura nggih. Mih ageng nggih. Segera deh. Ageng, heboh. Heboh, heboh. Heboh. Mangku ampura. Sampun ngentut di pura. Yang sangat bangga aja. Ya, harus bangga, ci dini, ci ngomong dija, dija mangku itu ngomong Marasari. Kan menang saya kau jadi ngomong Marasari, belajar menjadi lemau. Adi, sing. Dija sastra mau sandang hitung sari. Hah? Mun saya kau jadi nang urus nang ayah itu benar, saya hitung sari. Mun ini. Dia juga masalah, dia juga masalah, gimana? Ale, dengdotan cai nepukin cang mayegan. Eh, eh, matiang. Matiang, alit matiang. Dia lihat nih matiang dia orang cak gambar nih. Nih, nih, stres aja. Lemau pelajar menjadi lemau. Saya ngado, saya kau jadi ngomong bahasa sari. Mulu ngomong. Mengengken. Itu tinggal alas ngomong dan sari. Yén sing raga ngurunguang né kéto, coba jero mangku makeneh nyang, makeneh numbas nyang waca kéto besik. Mantra apa ke dagang baju, eh? Ke kleneng, oh, mayu werdi, asa werdi, bisa ulah mangkuné. Iraga nak ngerti dadi umat to, mayadnya besar bani, tetapi ngayahin mangku sing bani itu adalah sebuah hal yang agak keliru. Jani dini mah bukti, jero mangku puasané bersih-bersih, yadnya luar biasa aja, bedik semangat, bangun contoh dini. Oh. Itu nah itu. Itu nah, tadinya cing mangku ngitung sari. Sing ngitung lu, teh masih kuda mahang gitu maksudnya sing. Sing kita tuh tahu sing tadi dong anjing. Tadi sing. Iya, jero mangku dia cuma polos-polos atau senang ngitung sari yo. Tuh ada gak mangku gejor dan nih, mau celana sing der. Berdua pasti kan? Berdua umur 70. Oh, mula gitu. Ini dong anjing. Mangku zaman pidan, mau celana mulu sing dadi. Ih, nama sarung ya? Terus sarung kan karena mula ni keluwung, ni keluwung pertiwi. Oh, songjit itu. Oh, keluwung pertiwi. Keluwung pertiwi makanya harus neplek ya betén keluwung geni pabahane Siwa Duara makan ni sing dadi metekep, ni sing dadi metekep ngobrol-ngobrol kos pidan. Oh. Megamahan kan? Oh, pidan nggak mahal, oh. Biasa, biasa kan? Oh. Oh, karena sekonden pepek Siwa Duara tan wenang ketekep. Oh, gitu. Mirip. Ini jauh coba, coba sekan ya. Oh, artinya karena tuh sing, sing Iya, karena mangku-mangku pidan dan negak bebetén nyeplek kadang-kadang. Iya, tapi yang tuh setuju, cang yang lo orang ada simbol, cang setuju, cang. Tapi masalahnya sing ditu. Masalahnya? Cang aku gejor sing nang ngaut anu, jadi ngayap dur kéné pelangkane. Gajah rumah aja pas medu bulan, ngayap dur pelangkane. Sing macelana? Sing macelana. Berarti cucun jaler nih, makanya milu aliran musik tuh. Apa tuh? Blues. Cawet nih blues. Sing mula sing demen macelana. Mula sing demen. Makanya jadi ngayap dur pelangkane, pelangkane galarnya gede-gede. Oh, galarnya gede. Lingah-lingah. Lingah-lingah galar itu. Kenapa galarnya lingah? Tadi gitu. Karena tuh pinaka vibrasi, makanya pidan pules menetapkan galar pang mangkihan tubuh. Makanya tuh mengayam itu masalahnya sing ditu. Nggih. Jadi pas ngayam ngene, oh, mau yudi, oh, terus terkesap-kesap, gitu berpikir, kan Kanggo punapi nika? Siap, siap, bel, lima, siap, siap. Temanja siap niki kanggo siap. Sing, sing, siap, siap, siap. Siap apa? Eh, temanja siap niki siap. Sing, maksud siap. Aku? Ternyata di beten pelangkan siap kena pol, pol. Berarti uling tuni blimbing kaangku ngelenteng. Sing orang-orang blimbi, inget ya aja nyaman jangan. Ini sing mesti blimbi bawa. Membayangkan ya amat ya barang. Nyalang lah. Ratu istri kerauh. Membayangkan blimbing kaangkut. Ngeleng. Siapa kadén apa? Bener mangku uling tuni kerja. Berarti metangi mangku uling di pelangkané langsung ngemargiang kéné, apa adané ngemargiang penyeneng, margiang penyeneng. Iki kan mangku, bocah, bocah. Si kayang blimbing mangku satu angku. Coba amat barak. Dari yang coklat tua itu menjadi kemerahan. Uling kéné warna asliné. Mé cikan warna. Kayang nago kedék, cik, kedék. Membayangkan blimbing. Makanya gitu, nah, raga cara munyin ci mara beneh dong. Iraga sebagai umat harus kita menghargai madan Sang Eka Jati. Ai, mawinan. Mani kéngkén pang sing, bani madan pejabat, rauh 16, sediang bleganjur, mangku lambat dengkik. Coba dengku, enggak dengku. Bocah nih gitu, pang sing dengkik, padahal tuh pemuput nih. Karena ada kejadian, Kéngkén. Ada kejadian bidang nih. Kéngkén dong. Masa kejadian pos ada pejabat. Hah? Tokoh politik. Hah? Wah, konyangan mengabo bendera gini. Mana gitu? Begitu Betara kal melasti yang kon nyemak pengawin seadanya. Mama Amit jebos pen senjata Déwa Nawa Sanga. Kanti pang 16 prajuru purané mapangarah. Makanya né pang sing mabading. Dadi kéwala pang sing mabading. Nah, iraga tuh mangkal cara orang dini di Kertas Kangin kan luar biasa. Hebat. Yé ngidang lah kerja second wangun yadnya kéné apa ngranang? Persatuan masyarakat yang luar biasa. Pemimpin dan rakyat menjadi satu kesatuan. Enggak hebat nih. Karya ngedep linggih. Nangun ayu makebat daun lan nyenukin ring pura penataran Abasan Singapadu. Abasan Getas Kangin. Oh, sing Singapadu. Désa Buruan. Abasan Banjar Getas Kangin, Désa Buruan, ke sana. Musuh. Buruan, Saniskara, Kliwon, Krulut, 16 September 2023. Hebat. Menang buat 2023 sih, Bang. Nih, nih. Bajang-bajang sih, nih, Déwa Ratu, nih paling jegég. Siapa namanya? Cantik. Iya, nanti di sebelah takonin, "Siapa namanya? Siapa kitanya?" Hah? Ini takonin, "Sira takonin." Dini jak seket tapi ngidang bangun yadnya gedé-gedé kan luar biasa. Hebat. Dekorasi di ngaji luwih pisan. Kasilih naga naga mulih. Jelas sih sing ngelah naga ngelah ci ide kéné. Sing, sing jujur. Eh, ental ngidang nganggo kéné. Sing seken nih kasilih nih. Kayak yang angon nyaman canganten. Eh, lihat. Cara ngobrol di warung. Penonton berkelas. Berkelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas lah. Kelas ekonomi. Betul, linggih. Eksekutif. Mecucuk. Kelas VIP. Tum ditu duur. Kelas lah. Kelas lah. Sambil apa kemait. Mau balih man, mulih man. Ya, hebat. Jak seket, Bu. Hah? Jak seket KK. Iya. Jak seket KK bukan masalah besar kecil, coy. Tapi bagaimana persatuan dan patuh hitung mangalih untuk mengalih badan sarika yadnya. Pat dasarné. Wih. Engké, Cing. Satu. Satu kemauan. Yang Maha Esa usum. Jadi Pancasila kata, Cing. Kemauan. Kemauan. Yén dot raga mayadnya, dot dasaré nyet malu yang saya kada nyet dong mayadnya. Nyet ané nyet. Nyet. Keberama. Nomor dua. Kemampuan. Kemampuan. Iraga biar jadi yang bo ngalih pada kemampuan dasar kegét mau usaha. Usaha. Ngalih raga. Usaha telara pana. Paga-paga sih. Kaya Cang terus bahasa. Lu sing ingin, sing ngerti, yang penting ngerti niatnya. Tuh. Nomor telu. Nomor telu ada di mana? Apa situasi dan kondisi. Situasi kondisi. Nyas inut ané jak nyama makejang abesih. Patuh itungné jak makejang abesih. Nomor empat. Nomor empat, mara dengan nganun madan sastra. Sastra. Sastra, duasa ngalih raga. Oh, cara di Bali ngorang ada ané madan upadesa. Upadesa, eh? Situasi di désa kéngkén. Nomor dua. Ada upadana. Upadana. Ngelah pipis apa sing? Nomor telu. Ada madan uparangga. Kéngkén. Ada sarana pendukung apa sing? Nomor empat. Mara ngaé upakara. Upakara. Mara nyidang ngrincikang yadnya, ngaé sarana piranti-piranti. Terakhir, mara nyidang ngaé upacara. Upacara, eh? Upacara tuh nyidang ngaé banten, nyidang ngaé Makanya ini dasarnya panca maha yadnya. Palengah cai panca yadnya. Nggih, panca yadnya itu dewa yadnya, bida yadnya, resi yadnya, manusia yadnya, buta yadnya. Mun panca maha yadnya itu cara beryadnya. Caranya. Iraga ngaé ada nak liu carané. Inggih, inggih. Yang pertama ada namanya jenana yadnya. Wangun cenana yadnya. Dengan pengetahuan raga ngidang yadnya. Maksudnya? Ada nasi bisa urip deh. Gitu sih cara masang wastra deh. Kén mana deh ditu nih jang deh. Deh, gitu masang. Gitu sih cara muka arak deh. Buka bedik, ketoké bang timpal-timpal itu kedidiané gitu model. Sing jarak, ayo. Nama yadnya intinya nganyah, nama lu. Arak apa sih? Nganggo arak, tapi kan sing tau nih untama. Tuh nih untang. Tadi untang orang. Ada nak mayadnya tuh uli betén sih, uli beduur. Maksud dia? Yang ngaé nak mesegah, malu engké ngatur pekeleng apa, mesegah, malu mesegah. Gimana anu yang? Oh, arak malu. Tuh, ini penting makanya dem mayadnya nganggon arak palsu. Maksud dia? Maka jadi metabuh arak tabuh beli di warung-warung tuh. Hah? Sing raga ngemak tabuh arak asli. Buta kala bang, ané palsu-palsu ngerodak dah buta kala raga alih. Oh, raga dari buta. Oh, makanya berbagi, makanya sekoné nak minum. Om kala piak, buta piak, sarwa piak, sarwa kasih. Wah, nawang mantra sih, ya? Kita mirip. Oh, di madan. Ah, ini pertama, jenana yadnya. Nomor dua. Dengan pengetahuan raga ngidang mayadnya. Nomor dua, dengan kriya yadnya. Kriya yadnya. Dengan raga ngatur aja yang sing, raga bisa ngorin ngelah, raga tenaga, tenaga anggon. Jero Mangku, tiang ben bisa dan ngorin kéné kéto, tiang bayun dia gedé, tiang bang nyucun taring nah, tiang nyeninting kene modal céléng nah. Tiang ngurus nika. Oh, gitu. Tuh, di madan kriya yadnya. Nomor telu. Nomor telu ada ané madan arta yadnya. Arta tuh. Jero Mangku, ida dané sami-sami tiang tan polih mulih, Bu. Ngayah tiang tan maan, wongé tiang tan bisa. Tiang dadi manajer, tiang dadi manajer, kéwala tiang pis ngelah, tiang pis atun tiangé, punia atun dia tiang ngelah pis 1 juta niki jangan mayadnya. Tuh tiang tengah tegal jalan, boy sing busung makejang. Nah, cuma baru gitu nih, tegal bilang ini jemak nih, ini dajanan doa alihnya gitu. Itu nih. Napi saga ngelah. Wah, leo opak nah. Nah, kan tuh ada arta yadnya. Nomor empat. Nomor empat ada nomor yoga yadnya. Yoga. Tadi astu di angen-angen mapala juga yo. Maksudnya? Biasa nyén dikeneh kan. Kéwala nyén dadi kéné. Nyén. Nak sakit, sing ngidang ke pura, lumpuh, tuh ngéné kéné. Oh, inggih model. Makanya nih yoga yadnya. Oh, nengil, ulih keneh ke Ratu Betara. Tiang ten ngidang ke pura, tiang mangkin jinah, tiang ten madué. Mugi nyén yadnyan semeton titiang ring Getas Kangin ngamong nang adi kondanan pura penataran abasan, mugi panglabda karya sida-sidaning dodo ané madan yoga yadnya. Nomor lima. Pang sing kéngkén. Kéngkén. Ngorin sing bisa, ngayah sing nyak, mapunia sing nyak, teka cepok cepok tau ya. Di jumah cangé yadnya penyiraman adané. Penyiraman kan? Yadnya selang. Selang kan? Ke pura ya metalang, mikir mau bakti. Silih, silih, duka sik. Selang, selang korek, Bos. Oke, udah. Eh, mau selang kuangé. Oh, yadnya selang. Terus ke pura mau peselang. Makanya tuh ané nomor lima ada di madan angga yadnya. Apa ada angga? Mengorbankan diri. Maksudnya? Patut jero dané jero mangku atau pengayah, patut nak pengajeng sing nak ngajeng. Pang puput yadnya mau puasa ya. Kéwala ingatan benan ya ada nak mau puasa. Kanti ngorang, terus sing ada mau puasa. Apa? Makenta. Patut sini jumah saya gitu. Ke pura ngaba galang, begitu ke di pura pulas. Iya, tahu ada nama kemit tuh. Sing makemit. Apa? Makisit pulas. Tadi gitu nih. Mana yang makemit tuh ke pura tuh menjaga, makanya ada maka kidung, ada mencek. Cuma itu mau kidung, mau kalau kan yang banyak sih. Wah, canggo biasa ngetep kabel corong cuma. Tadi gitu nih. Panak cang gelem, Dut. Ada yadnya gagal-gagal cuma ada canggo penyebabnya. Maksudnya kayak gitu? Dan ada nak nyekah buung. Tadi buung? Mun cang nopéng. Hah? Boleh nak, ini nak nyekah masal nih, di désa Dajané. Teka nggih, nggih, ngopéng cang aba katung kéné ngaba pakaian. Dija nika tiang payas. Bébas, bébas, dija kenai, kena ngrungah. Hah? Betunan cang dapel jemak cang sekahné celepang cang di katungé aba cang mulih. Mané semengan paling ngobrol ini dija sekahé di besik. Jumah ngoyong di kamar. Men dia paling sekah. Men saja tuh cang sing ruang tuh. Cuma masanti cuma corong walé kata. Lén bekeras, béro, bén. Anak cang ke rumah sakit, beki pekang Pakdé, beki pekang jebos corongé, beki pekang bén, beki pekang main, ngidang ini, beki pekang kau. Gedeg basangé, gedeg cang kabel corong. Plester cang bén, kini ke santi. Ada ampli nih, usah pada kabel nih, begitu. Asal ini berak-berak kita cang mau pelaku. Sila balengeng tuh kéto. Tawang kali raga tuh yadnya, yadnya, yadnya orang melah. Pasti. Nyén ngorin kucit dari pesu. Héi! Nyén sing ngorin pesu. Nyén sing ngorin pesu. Pak Sunarto. Nyén? Pak Sunarto. Nyén Pak Sunarto. Nyén kadén Pak Sunarto. Mau ditawang dia dah, eh? Wah, jadi orang sebenarnya. Banyak sing ngudu, ya. Héi, lema lenga cang sing ngadeg ibu, ci ngundang ci pesu. Ngundang ci pesu cang sing ngadeg ibu. Cang ibu, ci cang. Cang wani, bapak cang. Jadi bapak cang ibu. Cang ibu, ci cang. Cang ibu sing ngadeg ibu, angin. Nah, cang wani, bapak, bapak. Sing ngoyong. Sing ini bahasa Bali. Ini bahasa ini. Bahasa Indonesia, saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan saya diluhkan, saya laki-laki tulen. Cing, cuy. Uluk, ci. Lihat, ci. Celuluk, ci. Lemah, lemah. Enggak. Aduh, geli. Itu, ci, negara, di. Meja cara mangkuk udah di, tadi. Tumben, tumben ada lembur-lembur misi ngaku cang mangku. Misi orang ibu saya tahu nih. Ci mangku? Misi ciwé. Aduh. Parum, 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 pemangku, parum. Ci kan masih mangku, main apa sih? Ci, ci, kau kamu. Sekontong Mas CM, sekontong mangku dah deh. Apa gedé aja? Cang demen. Demen, demen. Enggak. Ini tempat di Tegal. Nis gegong, uling di Seronggo. Oh, semeton. Uling di Basangalu. Oh. Né gamel, tau masih gamel né, pang tawang ci. Jadi ci tau masih gamel né. Nah, coba jadi gamel lén, mana jelas tuh, lo kan di Sukogo Festival, gamel totoan. Cang makan totoan, cuyut. Nah, kenapa ragané sampai di sini? Kenapa? Semeton di Seronggo, semeton di Basangalu, semeton di Gunung. Nyén semeton Basangalu. Basang apa? Lemu sing ngerti yang ngomong. Apa sih? Ané ngamel ci dugas di Basangalu né. Itu Basangalu tuh. Di, Medo. Tadi. Oh, di Klungkung. Di Lemanggu. Lemanggu dalem, bener. Merta, Merta Nadi apa bener? Merta Sari. Merta Sari, Merta. Ada aja masuk di apa? Lemanggu dalem. Di Banjar Adem Sari itu kan. Ada. Eh. Di Sari Merta ragané. Né, di Seronggo né. Né. Tapi bukan né di Seronggo Calonarang. Ya, goseng Mas yo. Eh, nak liu ada pergino C, ada pergino. Ada C, ada pergino C, ada pergino B, Bos mahal. Pergino A. Keras aja ngotot bos mahal, keras aja. Ini nyamu aja singkat, ini mau baca kontong mas. Ini karena persatuan ini dingin, ini something cekin ini. Ini gede cik. Cuk, kalung itu gincut. Angon maya umah sih genep tuh. Berarti bulan 7 dina kan bén yang main. Udah. Taring. Nah, dah gitu. Lah, Tiga lah, boy, dah gitu. Rago ngayah. Jadi, yo, udah jadi kan. Tiga. Udah, yo, orang cik tiga. Nah. Tiga, eh. Nah, nah. Udah, cuma semenit, gua betul. Nah, nah. Ini kan dua, dua. Batisnya sakit sih. Tapi batis sakit tuh udah menek, udah naik. Kenapa bisa sakit batisnya? Tadi gitu. Ini sakit, ini segar bisa sih. Oke, ini ada dos, the six seven ada. Six seven. Six seven apa? Sakit tujuh. Itu cuma bahasa Inggris, the six seven. Inggris gini, oh, wow, lu kamu kenapa? Gitu bule. Berarti sih six seven dah gitu. Sakit tujuh. Sakit tujuh orang. Nah, hei, nah, tinggal, tinggal. Ring Segegong, Windu Kumara. Monas, Magama. Windu Kumara. Ini, atau. joget. Ané lén, ané lén. Lén, lén, lah, lah, deh. Oh, tuh, anget, anget. Apa, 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 taén, apa, taén, apa, taén, apa, taén, apa, taén, dingeh cak, eh. Ané lén, ané lén. Jeg dol-dol arah ané lén, Mak. Eh, ayo, ayo, ayo. Dia center nih. Ya, dia tadi kelinci tuh. Iya, dia ini, ya. Dijelasan, dijelasan, ya, dia tadi kelinci tuh. Halo, saking ada. Ini mau dibalik ke. Itu bahasa Jalaya. Bang Ben stres tadi. Orang mau penabuh profesional, sakit nas bawa jani. Nah, ngomongin bawa jani bas mahal kata Ben Pok. Ini bas halu mau gamel tuh. Nah, bas mahal. Weh, omong, omong bawa jani, eh. Mani gelam lah bos ada ngeluh puluh. Ada di macam ada cekek. Bintuannya beli wadah gitu. Ini mau ngomong. Nah. Tadi sakti di getas nang engken. Nah. Engken. Keponakan. Apa yang kau lakukan di sana? Hei, Paman Sukuni. Aku Duryodhana. Jawa Barat. Apa namanya? Mahabharata. Apa Mahabharata? Mahabharata. Mahabharata. Ramayana. Apa anu lagi? Dengar, dengar lu. Ayo, Lid. Awal. Sing dawai ki penggarap nih. Saya bersuara apa lagi? Penggarap tabuh, penggarap tari, penggarap wadah. Bodoh amat, Bang. Nah, apa ya kerja nih? Yang senang pokoknya. Paman Sukuni, dia bandel sekali. Sakit das boy. Sisi dulu, sisi dulu. Ayo, ayo. Sisi dulu, sisi dulu, sisi. Eh, kadang ji barang bucet nih. Eh, nih, nih. Ambil, langsung, langsung, baru langsung, langsung. Biasanya barang landung nih, barang kucit tadi. Ragu begini. Jajak ino isi undi. Ketengan, ketengan, mamang, ketengan. Datang sopir. Bang Seken pelih, Cil. Tadi sing geneng nih. Nah, ci bang, iya ngangsel. Macan kamu nafsunya gini. Kecak, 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 kecak. Nah, atau men jadi nggak gending barang landung gitu aja. Ra, re, ra, ra, re, ra. Kanu gending barang landung, bangin gitu begini. Tapi itu bagian daripada kreativitas. Apa? Kreativitas. Apa tuh? Anu tuh. Kreativitas. Oh, kreativitas. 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 Oh, kreativitas. Kreativitas. Kre. Kre. A. A. T. P. P. Tas. Kreativitas. Kreativitas. Wah, dia orang kreativitas. Kok bisa ya? Gelem. Lemah lengah gini. Apa? Ini yang masih kurang. Jam berapa sih? Pemudi-pemudi. Ada iya, orang cing alih kurang, men. Iya. Iya, malu ada kan? Tuh. Ayo, Mas, kamu punya kamu sangat pendek sekali. Nilai jual sing lah. Oh, nah, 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 nah. Sajan aja macan ternyata. Iya, jegég-jegég getas kangin, coy. Aduh. Apa orang sih getas? Getas kangin. Getas kangin. Ini getas kangin, getas tengah, getas kauh. Aspal. Aspal gitu. Oh, sih, oh, kenapa? Jalan, jalan cepat-cepat. Buruan. Buruan, getas tengah jalan, Bian. Apa? Bangun lemah. Ih, bangun lemah, orang ini. Oh, ada. Oh, sing tahu. Menang kajo nih, buruan. Menang kangin nih. Semua menang kajo, buruan, semua bau. Oh, sing. Ngajanan ngangin baru semua bau. Tuan kangin. Apa? Wah. Tegalinggah. Tegalinggah. Apa? Tegalinggah. Tegalinggah, tapi, oh, Tegalinggah. Getas tengah jalan. Bitro. Bitro ngajanan, Bian. Apa? Daumo. Daumo ngajanan, Bian. Siangan. Siangan, Bian, terus. Petak. Duh, ngajanan, ngajanan, ngajanan. Oh, pegat jembatan itu sih. Kena kemudian nih. Sengaja gitu. Cikal orang jembatan pegat gitu. Sengaja gitu, tidak sih, wah, bener-bener gitu, close aja. Tonen, tenang gitu. Apa tonen? Saya mau bener. Tonen. Saya mau bener. Nah, kayak nih. Bendan. Bener aja, das, das, terperosok, kumu. Aduh, ternyata putus jembatan langsung sama badeng. Oh, mobil sih badeng cici dua orang. Jangan badeng kene biasa. Tapi segan. Eh, segan ini yang masih kurang. Oh, iya, ane ceng mana? Ini jegég-jegég ini. Ane paling ujung. Mimi, Mimi. Suci aneh sih. Apa suci aneh? Iya. Pernah beli belah kan, Bang? Tapi ini saya pilih jegég-jegég. Oh, jegég bukan. Oh, itu jegég-jegég. Jangan saja. Ini saya pilih jadi orang. Oh, jegég bukan menjadi sebuah harapan. Sugih, sugih. Berpendidikan. Bukan, bukan. Landung. Si, si, si. Langsing. Ada. Mokoh. Bukan. Bawah. Ini nggih. Oh, iya, cang lah secara khusus. Nggih. Cara negara tuh, lho. Cara negara nggih, lho. Cokor melipat kan. Oh, cara negara. Nah, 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 nah. Tadi ada langsung Bang lipat gitu. Nah, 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 nah. Tadi dah lagi. Ah, tuge, tuge. Naon tuge? Iya tuge dong. Iya, iya tuge, ini tugel. Tadi ini lagi gini. Karena dia ada cewek properti. Properti ini kan? Pintar menjaga propertinya. Ini ada nalu negak gini, mesti goyang-goyang. Oh, ada cewek relatif pada. Relatif? Rela untuk diintip pada. Nah, ada nalu ningkak, mau tinggal sama nalu. Oh, ada cewek nasionalis. Pengen. Pasti mengenai. Pengen. Di sini tempat lahir beta. Jadi liburan nih, kan? Jalannya toleh. Jalannya, ini berjalan, kena pembagian. Maksudnya, kan? Ya, ada cewek berjalan kene, seret, seret. Waduh, Johan. Duh, boyong angsar tuh. Maksudnya, kayak kan? Kos, kan sandal, bisa kan bungut, kos. Mana kayak kan, Ben? Ane berjalan miring, tuh. Tadi sing nih. Stroke. Maksudnya? Ini jalan. Stroke tuh. Ada kayak gini dong, Ben. Ane sing mecelana, sing me-BH, sing mecawet baju. Tadi dong. Nah, buduh tuh. Si bas ruwet yang cang kali nalo tuh yang penting ya sopan. Sopan. Jujur nih kepada para wanita nih, agak-agak nih bajang-bajang nih, tiang menyatakan diri, jani tiang menyatakan diri, tiang tuh paling jijik melihat wanita pakai rok di atas lutut. Jijik. Munafik. Sing munafik. Lebih terhormat wanita tuh pakai rok di bawah lutut. Maksud sih gitu. Iya, yang di atas lutut, paling dini sama dini mendekap, yang bawah lutut, paling dini sama dini mendekap, nih kalah. Coba lu. Wah, ya itu milu sih. Dosen di bawah lutut ada, ada. Apa? Melenes. Sulam namanya. Wah, ada nih. Kalau rok di bawah lutut, kurang cang nyenye megemai. Nggih. Waduh, cang, cang banding cang kurang cang. Nggih, Bang. Galak iki. Ah, memang iki. Nggih. Aku kurang cicing. Eh, sudah. Galak. Kurang cicing kau tuh. Ini galak orang aja dong. Galah, nah, luh dong belum wajar, nah, galah. Enggak dong. Cang luung galah, nu cang bani iya. Iya. Sing bani ikut. Masa? Eh, lu mau ketak bangkau nih. Jangan, Ki. Enggak, nah. Semuanya kunan sih. Kan tidak berani. Iya. Kenapa wanita itu perlu kita hormati? Kenapa? Kenapa wanita itu kita sayangi? Kenapa? Kita dilahirkan dari rahim wanita. Maksudnya? Ya, kalau tidak ada ya, wanita, siapa melahirkan kita? Kita kan hanya menitipkan sesuatu di sana. Baru dilahirkan oleh wanita. Makanya bukan takut, tapi menyayangi dan menghormati wanita. Ngenah ni, ci pang bungut, ci ngelih, bukti ni kan buat, ci meyang jaguran ci. Ci, masalahnya ci, boleh lengah, ci jak kedua. Tadi lengah, jak lagi. Ci sampai semangat aja, ci kecak ya. Itu buat itu ya, dong. Ci, ci kerasa. Payu kamu? Eh, payu ci sing teko, ci sing profesional, ci. Mana gitu, Pak? Lajeng menjadi pragina, nggih. Itu panitia yang nelpon pas ngap, yang nelpon Pak Sopir sareng Pak Tompel, Pak nyidang ngigel di jén ika diculik, Pak sing bani. Oh, sing bani? Sing nasi mulih ngigel diculik. Désa Culik. Mana gitu, Pak, sing bani dia langsung mulih-mulih dan masalah Désa Culik, Pak. Oh, nggih, nggih. Di napi ngigel di dalem, minyangetan sing bani. Aduh, sing bani? Sing bisa ngelangi ngigel di dalem itu. Belum bisa. Di Pura Dalam. Jam kedua kan di mana? Jam udah juga di rumah. Ada jam 4 aja. Hari semang aja nih. Mau maju. Saya jam 2. Iya. Udah. Jam 2. Di jam udah. Jam 4. Yang jam 7 mah rumah. Tadi gitu. Masih ngilu. Iya. Tadi lu bungut sih. Oke, kan? Apa mau nanti kulit gua apa? Kok cakep kali kulit culik tuh ujungnya. Mana gitu? Wah, cakep lagi. Apa itu masih ngomong? Ida Bagus Mandra. Jangan Dewa Aji, Bagus Mandra, betul, kan? Hah? Dewa Aji, memangnya Dewa Aji itu Ida Bagus Mandra. Ida Bagus. Gus Haji Mandra, kita tuh Dewa Aji Mandra. Jangan Profesor Ida Bagus Aji Mandra. Sing si Aji, Ida Bagus Mandra. Keren, kebudut. Wah, salah caset. Apa akan saja salah caset? Apa jalan salah caset? Udah boleh mundur dia. 40. Tapi udah ngalih. Eh, parkir saja ngalih. Sing ngalih barang ngeliwatin dia. Ya, karena yuk, karena kan yang ngoyong udah baru aja, yuk, ke jumah. Langsung jongkrak aja mobil kan digilir. Ijo di mobil misi jongkrak ya. Ya, saja sepeda motor. Mobil jongkrak di kecamatan sih sekitar jang dia pintu jang. Mana gitu? Serudak pintu sekarang. Oh, yén ci mulih itu misi ngetok pintu. Oh. Misi kan raga hormat dan lu. Cang sing taén. Lu melengah ci sing sopan ci jangan lu. Sing sopan. Mun tadi segitu aja nih. Umah sih misi pintu. Apa ketok kita kurang ketok. Umah sih ketok pintu. Ketok pintu langsung ketok pintu ya. Buka pintunya, Ma, katanya. Hah? Manyen. Hah? Manyen. Kurang saya. Jeneng serkucil mama masih. Nah, mama kucil masa cuci ke sana juga. Mana gitu? Buka pintu ci. Senyum. Senyum ya. Apa senyum? Ini ya. Ujung bibirnya ci. Ujung ini ya. Itu kasar begini dong. Ini ya. Iya, ini bidan terus jalan aja pulas, lenjani, lenjani kok, jampat, jampat kok, sedang gitu kok. Dan ini pulas lebih banyak, udah kita kurang sih. Iya, ngomong gitu. Kurang saya. Eh, yén cang lah kurang kena kandi cau deh pulas lebih paling banyak lain cabut duyo lagi. Eh, udah pulas lebih banyak, culiang nih. Eh, si kepala rumah tangga, si mamani, jaga harga diri, uliang. Di sing. Cang yang tano ngomong. Cang uliang, jadi belum. Apa gede, Aduh. Gede, gede. Ada nanya tano getap gini. Ini ngaji wanin. Cang yang tano masih. Mun wanin nih, Gen. Bah, minum. Mencewek kan biasa. Eh, lima lengah cuma gaya mencewek, lima lengah sini ya. Dia cuma gaya gitu. Adi do. Ih, mencewek ada batuk yang memitro deh ya. Masalahnya? Ih, memitro dawa ke matuan si ulian sih. Bunyian. Nemu aneh. Si mungkin. Adi sih. Gua mati. Eh, nek lo ulian. Sing ada unduk. Adi sih. Nah, iya mitra yang cang. Mitra yang jengkel sih dengan naik. Jengkel. Iya aja cang atap makanya cang sindan menyebut matur sebagai mertua anggon cang rerama. Apa cang nyumah kurang saja mat anu. Mémén sama yang nih dia. Waduh, berarti. Ibu-ibu riki nih, dia ngunah nih, ampun mah yang aja mantu, Bu. Apa, Bu, nih jumah tuh ulian nanding sanang kan. Lo jumah cangé dancing banyak aja mantu nih. Tadi gitu nih. Sing lah mantu nih. Sama sih jumah kita. Ini. Oh iya, kan saya mantu nih. Tadi ya. Mulai cang pakai nih, keren. Iya, iya, iya. Eh, Ci, mantu nih bojong. Oh, disuruh yang bojong orang itu. Ini malah nggak asing kan, eh. Eh, kurang aja mémén sama iya nih. Gini, gini, gini. Gara-gara nanding sanang. Ya, ada kecil masalah, masalah, ada. Udah kan sing masalah itu. Pidan kan zaman Covid ini kurang aja kan sing lah gaé. Benar. Tiap hari mengadon canang. Betul. Dadi kan ngatur canang tiap hari, dah, dan nitya karma puja. Apa adané? Ngatur canang nyabran rahina dadi. Nitya? Nitya karma puja. Yén nak jaman pidan penglingsir takon ini mau. Jero mangku dagén mun yén pidan ngatur canang nak kanggoang di lain-lain négén. Oh, yén jumah cik itu. Ngatur canang di lain négén. Yén jumah cang ngatur canang di pelinggih. Yén di lain atur bisa ulung canang. Ngomong nih. Lain pelinggih itu maksudnya. Rahina, rahina. Betul, ruwet dong. Jumah cangé dikenal aja pengaturan. Maksudnya? Kalau aturan, kalau bisa. Pidan ngatur canang di lain négén. Nah, kalau nak pidan ngemolas lemeng, mana nak ngatur canang? Tujuannya kena, kena bener. Kena bener lain, kalau mé, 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 nang dia ngatur canang mé. Yé, kajang Leon jadi. Dia ngatur canang tilem jadi. Ayo nginget dah. Yén pidan ada ngatur canang deh. Oh, lain jadi. Mujang masegah Leon jadi. Leon. Kalau nang inget pidan dia mesin ni kayak pang maan bunga makepitan. Oh. Pang maan don makepitan. Saja. Tuh adané naimittika karma puja. Naimittika. Karma puja. Satu. Banem-banem mayatnya udah sewaktu-waktu. Dadi cén jalané lu. Nah, iraga di Bali bawa atur siklus. Hah? Pang maan uling di proses penyerbukan, dadi proses pembuahan, dadi proses kemang, pang maan galah. Makané kéto. Makané cara jani cén dadi jalanan. Sing ada sebelah dan makejang luung. Saja. Tapi pang dasaré tulus. Oh. Agung ikanang upakara yan tan tulus, ikanang idep yatuk kinaran kuéh rimit tan tinolih. Agung ikanang upacara ya limé-limé kan. Agung, agung, agung ikanang upakara yan tan tulus, ikanang idep yatuk kinaran kuéh rimit tan tinolih. Boleh. Apa artinya? Gedé aja yang sing tulus dasaré madan hati sing luung adané. Cara banten jang dipempatin yén sana ngerenguan. Sing luung dari ini. Ah, sing ada pikenoh nih. Makanya mémé aja apa jani dong. Mémé aja nah asam urat, kurang aja jani besibuk megaé besuut Covid. Terus salam surat mémé cik. Asam urat. Batis ya kan apa? Ngejar, ngejar, bebesah batis nih. Jadi mémé aja udah nanding canang nih surat ya. Mé, mé ada canang nah mémé aja kalau pegaé nih gitu. Masaut mémé aja orang nah kalau nengké. Nah, oh gitu melihat-lihat mata gitu. Sampai jadi sampai jani buka ada perang dunia ketiga aja nih. Menengil jase tengil aja gini. Mémé aja ada jani mémé aja ada canang. Kau sangah gini kau jalan. Mémé situ. Ini kadén ji. Kadén cang mata gedé ji. Sudah betua 75 umur nang. Kéné lim jani ngatur canang di pelinggih. Yén pidan kan sing ada nganggo mantra. Yén jaman pidan nganggo sau. Yén jani kan lén om tamolah pangupakara guru paduka ya nama swao. Kéto nah yén pidan lén masao. Tuh, paduka Betara kita ngatur canang tanding ring jalan tupakulun paduka Betara. Tuh. Nah, coba jangan di Betara. Coba dah. Tuh, paduka Betara kita ngatur canang tanding ring jalan tupakulun paduka Betara. Tuh, paduka Betara. Ah, minggu aja mémé ci Maduran sut cangé aja stroke Betara. Nah, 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 jangan, jangan, Betara. Kecil. Nah, nah. Tuh, paduka Betara tiang ngatur canang tanding ring jalan tupakulun paduka Betara. Tuh, paduka. Adi sih siap. Bongol Betara. Makanya kita ngatur canang ya pas ngatur canang kurang jam pesulin kamar. Nah, anggap cang kurang jenah. Nih, mémé kéné jenah kurang jam. Anggap. Nah, nah. Pang ngerti masyarakatnya contoh. Nah, nah, tuh, paduka Betara tiang ngatur canang tanding ring jalan tupakulun paduka Betara. Tuh, paduka Betara. Sing, rahayu atu yang salah keluarga. Ya pas liwat di samping mémé aja kurang jam. Cek mekipang buang mémé aja seret. Boleh kurang. Boleh, ho. Langsung ayah belén pujané. Tuh. Sing kéto pujané lén. Polon boy. Cang tua-tua kénguang nyi. Sakit batis sing renguang nyi. Engal cekel bangka. Nu ngayap. Cang kénguang nyi nyi aluh aja hidup nyi dini. Kurik nyi alih siban pensil. Telepon nyi bungut nyi ban lipstik. Gitu. Dia langsung medal itu Betara. Iya. Membawa sang idau. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Ida Betara di Gunung Karangnya medal masih. Enggak. Nengok kéné. Bes pongah. Bes kuari. Lah, oleh. Ida Betara cek komplain sih. Iya. Nah, sing ngarep ora. Makanya kéto tadi raga mayadnya kéwala dasar pang tulus. Makanya ada nang orang da matapa lacur di raga ngelah, da matapa sugih di raga sing ngelah. Makanya kéto carané jani raga mai menghibur. Dalam rangka acara piodalan Ida Betara, anu menggunakan Betara Basan, banyak getasan. Apa? Banyak apa? Getasan. Getas Kangin. Getas Kangin. Kecamatan Buruan. Kecamatan Blahbatuh. Oh, Kecamatan Kabupaten Buruan. Provinsi Wayan Dikta. Salah. Iya, benyeh. Banyak Buruan, banyak Getas Kecamatan Blahbatuh. Getas kangin, getas telu ada, getas kauh, getas tengah, getas kangin. Oh, gitu. Betul bayar. Oh. Nah, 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 nah. Jadi magending. Magending, nah. Gending apa? Gending baru dia ada, ada, ada. Ada kayak. Ini kena geruk, geruk. Bija, bija ada kena geruk, geruk. Geruk, geruk. Mak jeruk, mak jeruk. Ini geger, ya. Geruk, geruk. Kukuk geruk, kukuk geruk, mak jeruk, mak jeruk. Sing maninggal gitu. Sing lah paket, sing ninggal. Nah, gini, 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 gini. Dia uli, nama dia uli. Ngawa. Ada geng. Ini yang baru masih. Benar nih, geng. Duet, duet aja Komang Widi Wiyana. Ketut. Komang bungut sih. Ubah-ubah. Ketut, cok, ketut. Oh, ketut aja nih. Bener. Ketut dijadi, udah bilang ketut lebih bidan. Udah bidan ketut. Iya. Bungut sih ubah-ubah sih. Udah, ada. Ini yang lima, yang gitu ya. Berarti Komang Widi Wiyana. Sih, nyeritain lima. Iya, ya, nah. Bener, yang gini. Ini yang baru tuh, tuh. Ini yang gini. Ini yang gini, ini. Kisah-kisah, yo. Mau buruh tuh. Bener, yang. Ada sih, balas-balas itu tuh. Bener, yang gini, yang. Ada. Tiga bulan sing ora uli ibi. Sama jangan ngelodong aja gapi. Wow, wow. Lucu udah kena gitu. Sing wong sing bulane iki bi jangan ngajar ngelodong aja gapi. Tiga bulane sing ngena uli ibi. Kaja kangin kauh, jalane jogati. Kan siji gendong dan. Ada langsung, ya ada langsung deh. Jangan sih nawang. Ci Andra magending ajak makuangan patung. Iya. Kuku geru, kuku geru. Kuku geru. Nah, itu kuku, kuku geru, kuku geru. Apa kok nih geru? Cek ada jumah tuh. Di Gianyar liu penyanyi. Masa ada orangnya? Ah, gini. Sih, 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 dulu, dulu. Masa sedot tuh, kok. Berani, jual deh. Lu beli, Ya. Penyanyi Lebok Lantang. Lantang tuh. Yang sekali. Sih, sih, sih. Lebok Lantang. Yang sekali, Lebok Lantang. Sih, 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 apa? Ini dia ada ngomong kita. Kita ulik lungkung tuh. Ayo, kawin lungkung. Sih, sih, sih. Sih, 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 sih. Sini, sini. Nyen, nyen. Lebok Lantang. Sih, sih, sih. Iya, di Batang rumahnya. Mas, gini. Oh. Grup, grup, grup. Coba, coba, coba. Begini, begini. Penyanyi yang tawang-tawang kan lagi anyar. Bali, ayam tekan mandi, gitu. Oh, Ibu cuaca. Ada, ada, ada. Bisa, Ci? So, ya. Bisa, coba, coba. Ini apa? Apa judulnya? Anu, hujan-hujan tuh. Hujan-hujan. Ini. Bayu cuaca, hujan-hujan. Ada, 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 ada. Nah, nah, nah. Semengan kanti tengah. Semengan ngaénang beli kopi. Semengan ngaénang beli kopi. Pusing cara mantan beli. Semengan pulas kanti tengah. Sing taén nyampah. Sing taén mati. Sing taén masak. Beli sepakai mati. Sebilang wai mabakti. Masih cari sayang Widi. Apa iraga sing énggal mati? Apang iraga polih rejeki. Apang iraga mati rejeki. Polih rejeki. Mati rejeki. Polih rejeki. Mati rejeki. Cicing. Cicing rejeki. Polih rejeki. Polih rejeki. Ané jejehin beli, adi ngalahin beli. Yén bikas beli. Anak ibu mah, Yan. Ibi beli sing mulih, ulian ujané bales. Da ja adi ngamuk. Lan, iraga melali. Aduh. Nyén pinekun. Ada dua dong, gini, gini. Nyén, nyén. Ajak ayu suka ngigel nih. Liu lah, pokoknya. Keratang, keratang. Nunas sugra mapidaweg titiang Ratu. Ratu Dwagung Putra Palungguh Cokor Dewa. Aduh, aduh. Gati wastu manah. Liangé tan kadi-kadi sapunika. Ngedon tata udanan Palungguh Cokor Dewa, medal. Kejaba lantasé ngrangsuk sarwaning busana. Luwih pisan. Aduh. Para banyak taler. Semuanya bakti lan nuwun ngaton prabawan Palungguh Cokor Dewa. Menawi wénten jagi baosan ledang. Mawacana Palungguh Cokor Dewa, sidané sida titiang natak nampa nyuwun lima kadi pakayunan Palungguh Cokor Dewa. Kawéntenan lima kadi mangkin. Lagi banyak Palungguh Cokor Dewa. Nanging memang kita liannya ring sajeroning penataran agung. Sampun ngunatiakan duaning segilek seguluk selulung bayang takuh. Rama maka sami sida muni asapunika. Riastu asapunika titiang wénten surat-surat kawin nglungsur minakadi baos Palungguh Cokor Dewa menawi wénten ring sajeroning kala kirang langkung puniki. Asapunika. Maman. Apa mama? Raja layah basané. Nasi kotak dua benar. Ini bang maman paman gendeng sapunika. Paman. Titiang. Gargita anak buka gelah mireng minakadi atur pamané. Inggih. Yan di moné-moné kadi rasa paman. Inggih. Ada mirip banyak gelah dini di kertas kangin. Bani kén linggih gelahé paman. Wénten, wénten. Kuring kapan harus dikabah ini paman. Rikalané gelah ngagat apa asal. Paman. Ya. Pang sing nyén liu gelah bebaosan. Inggih. Gelah ada petakon ke paman ya. Inggih. Paman sujatiné kena ban paman ngingetin nyén gelah. Inggih, betul. Ampura pisan. Iya. Rasa tandumon dia. Wah, ada takut salah. Sapu sira paling bocor kono. Sing kena ban paman ngingetin. Iya. Paman. Iya. Seken. Sapu sira paling bocor kono. Paman. Iya. Gelah sing ada lén tuah Radén Gerantang, Paman. Sira? Radén Gerantang gelah. Gerantang. Ao. Oh, mesti gitu. Hah? Ulang, ulang. Sapa sira paling bocor kono? Gelah sing ada lén tuah Radén Gerantang, Paman. Sapa sira? Radén Gerantang. Radén Gerantang. Sapa sira? Radén Gerantang. Ah. Radén Gerantang. Eh, bocor. Sing udah ngangsal-ngangsal siap lagi, boy. Si raja sing makisik gangsal. Sira? Radén Gerantang. Radén Gerantang. Radén Gerantang. Ao. Cina kal mesuang to cing. Mangkin gemu. Inggih. Sauning titiang Radén Gerantang saking lepak batan watan ngiring titiang ragané meh ganteng. Tuh. Bagus. Mengingin. Sing kati Palungguh Cokor Déwa bibih benyah lantas ngiring. Paman. Titiang. Apa ngawinan cangkem gelah cara kéné? Apa ngawinan? Mapar ritatkala gelah masiat ajak raksasa Menaru. Inggih. Disuban gelah ngidang ngebek basang Menaru ban ané madan senjata. Betul. Jeluung kukun ia nyangket. Nyangket. Bébés cangkem gelah wék, Paman. Betul. Kéwala sing néang gelah sebat. Napi? Rikala gelah ngidang matiang ané madan raksasa Menaru. Betul. Dadi api belin gelah teka nulud kana belah gelah ditu adan di gua. Oh. Sahasa nyekep gua. Inggih. Betawang gelah sedayan belin gelah. Sapa namanya? Aduh. Oh iya, Nang, oh iya. Engko kru, engko kru. Pang ngidang ia makatan dadi Radén Galuh, Paman. Galuh, sapa? Yén suba gelah mati, ia nyuang Radén Galuh. Ia ngakuin matiang I Menaru. Nyenang Palungguh Cokor Déwa mangkin. Jani sing ada lén. Sapunapi? Tangkil jani belin gelah itu. Jadi apa bahasa? Sing. Apa? Gelah kal matiang belin gelah. Masa sapunika? Inggih. Palungguh Cokor Déwa kadén masemeton. Ngudiang miak kan? Paman. Iya. Dija ada unduk semeton, nulung semeton, Paman. Ia mula nak menyama bener ia matulung ke gelah. Ngudiang gelah ditu tulung dadi gua. Iya. Cutet jani gelah kal matiang belin gelah benar ada. Yang sapunika kayun Palungguh Cokor Déwa, titiang kan, tuan titiang banyak, durus mangkin. Tangkilan, kalau ada orang gelah ada ini. Durus. Barang duduk. Tangkilan. Soléh ulu bumi. Nah. Gusti. Onyajati. Onyajati ulu, ani ulu, ani ulu, ani ulu. Oh. Oh. Wah, sakit. Ya. Wah, ini jangan itu, kalau itu. Apa ya orang? Wah, ini juga jual itu. Jual ini aja, jual ini ulu ke ulu. Mangkin Palungguh Cokor Déwa, sampun mriki. Apa sih kawan? Apa sebenarnya orang? Jani bokolo pesu sing ada bani ke kolo. Oh, sing ada bani. Oh, dia baca betul umi ini ada, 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 ada. Oh, ada ini setiap tahun ada desa adat. Alia, ibu. Di Getas Angin, Getas Kauh, Getas Tengah, sing ada bani. Sing ada bani. Anak kusala abdi Allah, awibawa Allah, anak kusala abdi Allah, awibawa Allah, anak kusala, Allah kameluka, malu meluka. Ane, ane, aja upane kaju, ande, ande, aja, aja lo. Aja nih, kalau mau cakap dewa, kan juga. Oh, aduh. Ini tuh tolong. Ane ulu kante aja, aja lo. Kan kalau mau cakap dewa, kan ada aja, aja lo. Cone ande aja lo, paman ulu ngomah-ngomah. Iya, kita ngerorok, nak di taman. Ijo aja ulu. Taman. Aman, aman. Aman, aman. Adi Raden Waluh. Adi Raden Waluh. Raden Waluh. Raden Waluh. Kenapa gitu? Ini tuh. Raden Waluh. Adi. Adi ini kayak Aku kangen sama kamu. Mimi Nono. Ampun, lah, kénten, Abi. Oh, jangan jadi. Aduh, bagus nih Raden Cupak. Aduh, aéng bagus nih Raden Cupak. Adi aéng bagus, kénten maksudnya dah. Aéng. Aéng apa bagus? Aéng bagus. Aba, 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 aba. Aba, aba, aba. Cablak, cablak, cablak. Oh, bisa yo. Aba, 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 aba. Aba, aba, ada lo, ijo ngelajit jeruk emek ini. Ada lo, bangkok, bangkok, bangkok. Udah beli liu munyi. Liu munyi ngobrol janji. Wah, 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 wé, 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 wé. Duplang, dupling, bang cintai. Udah beli meninggai. Aduh, sakit hati ini. Nih, nih, nih. Udah nyai liu munyi. Ada memek kami cuma. Liu munyi pasti mati. Jangan tungguin mati tokat, anak mungkin sing meruat. Aduh, sakit hati ini. Udah adi liu munyi, cara céléng cangé cuma. Liu munyi lebihan tai. Jumlang-jumling mengonceng, tunggang-tunging menyirami. Aduh, pengit tai nyai. Yang cepat lengah ya. Sayang aja dia, aduh. Aku ayang sama kamu. Aku ayang sama kamu. Ya ampun, ya sayang. Sayang. Malih pidan beli pacang hamil déwék di dia. Pokoknya ikan hiu makan kepiting. Artinya? Sing mulu gitu mamanya. Sing gitu, Nay. Akan ikan hiu makan tomat. Ikan hiu makan tomat. I love you so much. Ah, kemarin tuh. Ikan hiu makan portas. Artinya? Ati. Bapakmu dagang bakso ya? Oh, kok tahu? Ini pentolnya dua. Ibumu jualan tipat santok ya? Oh, kok tahu? Iya, karena aku ingin menyantok pungutmu. Ini pentolnya dua. Ada nggak gitu, dah? Adi, Adi, ayu, jangan beli. Adi. Abi bas kéto sang bungut beli ngurah cupak. Bungut. Bungut beli ngurah. Rayu, rayu, gini, gini, banget. Ding, ding, ding. Ini, Mas. Kukrut, kukrut. ini. Ini bahasa Inggris. Dangdut, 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 dangdut. Bisa, bisa begini. Bisa, bisa, bisa. Ini. Dangdut, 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 dangdut. Dia kamu. Di sisiku. Hati rasa Macepat, macepat, macepat. Itu dangdut suka Santi. Satu hari tak bertemu, dua hari, tiga hari, empat hari, lima hari, enam hari, tujuh hari, satu minggu. Apa judulnya? Kalender. Berarti yang kéné beli sing bisa ngerayu yang beli. Sing bisa magending Raden Cupak. Ayo, dia, dia, lo. Untuk pasang lo. Dalam calon rabi. Kang Ajeng, Kang Ajeng. Ah, aja. Mana? Ah, malu. Nah, yén griya puri, griya ngajeng. Iya, itu yang bikin. Ah, aja enak ulu. Oh, beli pacar ajeng enak. Aja enak ulu. Ya, jangan urusan melinggih, pun. Iya, iya, iya. Pacar ngambil beli aja. Iya, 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 aja, aja, aja. Ah, air, air, air. Iya, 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 iya. Apa dia juga? Ini. Adi, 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 anu, oh, sini, ini, oh, sini. Ini nyimpan awak gitu. Ay, ay, liakan. Ini sayang, Raden Cupak, Ratu. Ini beli kalau nanya. Ari, oh, liakan, liakan. Balik coba, pokoknya enak aja, enak. Ané enak, enak. Beli. Ratu, sampun, sampun. Oh, ya, demen. Oh, iya. Sadurung aja ngarah suci, dah. Nah, dua. Wah, bos, ini, ini, ini. Ini jadi. Ini, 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 ini. Ini yang kedua, ini yang kedua. Ini bebucuk tuh ini. Ayo, ayo. Ini main beli, bos. Jangan, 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 jangan. Nah. Sampun setia, jangan enak-enak. Enak-enak aja. Ampun, ini yari ngariang masakan enak-enak. Ya, ngariang masakan. Adi aja, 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 aja. Awas, awas. Nggih, lawas sampun jangkep, saté sampun jangkep. Adi, awas, adi. Nggih. Ayo, apa yang kali? Hah? Ini bener lah, barangnya tuh. Ya, pada masih sibuk, Li. Pakai sibuk, bener sibuk. Ay, iya. Makanan. Janda, janda, ini sabar. Salam makan sembahyang. Ah, kan. Oh, iki akan iki sembahyang, iki akan iki sembahyang, iki sembahyang lalu ada akan doa jam. Bang Ayu, kan, Brengsek. Ini buka. Pak, lo. Nyapi ungun. Dupa, dupa asam ngomong. Om Budi Swaha, Om Om Warman Swaha, Om. Nyo deh eneng-eneng. Ada yang dagang es. Eneng-eneng, yep, yep. Eh, buat bangla gaé yo. Pasti makan gaji buta. Itu. My love, my darling, only you. Coba, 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 coba. Sudi remaja, ayo mau aku. Om Sum Suah, Om Sum Suah, Om Puspadanti Namah, Om Huang Sri Patasri Namah, Om Huang Sri Pasupati Namah Suah, Om Sum Suah, Om Sum Suah, Om Om Huang Sri Pasupati, Om Huang Sri Giri Giri Sri Sang Hyang Giri Putra Namah Suah. Ada kapal berangkat. Ada, pertama saat ini rumput. Ya, ya, beli, beli. Nah, lo capak. Nah, nah, nih. Oh, waduh, waduh, kok. Bebrayang untala kerwateting sira geni. Geni murub maring papusuan, geni murub maring selanyang lata, geni murub maring irung kukali. Geni murub maring kerokin sukali. Panungguran sira Sang Hyang geni murub maring paru sira paruan. Om Sambang Sang Hyang Hyang Agung Mangangah Angah Om Kang maring sepuluh. Waduh. Ada aja ngelamat, Bang. Apa ya, Bang? Ada nak kau Selamat pun. Kecil. Ada nak saya sakti juga kan. Nah, oke, sudah sejam. Ayo makan sing wayah. Aduh, lah. Ada dengan dia pengaga ini. Eh, paling-paling bambu. Kita. Berapa sih? Iki becak. Masa? Eh, bungu niki, bungu. Oh, dia mah ini dikit tuh, ada tuh, ama. Eh, bungu, bungu. Bungu, bungu, bungu. Udah misi muka bates, bro. Pang sehat, am. Oh, pang sehat. Tadi bertedeng. Aduh, jadi sakit dia. Mungkin ada juga. Aduh, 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 aduh. Ini tuh nih. Aduh, senang. Ya, aduh. Ngutah ban cai monyet. Ya. Ini. Nyén cing urip mati. Coba, coba, Bit. Coba. Coba. Coba, coba. Ih, masih meju. Eh, cai coba. Eh, lagi, lagi, lagi. Eh, coba. Oke. Nyén cai bani macai, cai, cai, kén cai. Kena di kamera. Eh, né cang teka mai ngalih cang cai, cang. Oh, adi patut lah. Pak, duduk, duduk, jeng. Utah lu, utah, utah. Telah pancing utah banyak, jeng. Eh, coba. Itu bareng mungkin. Nyén cai bani macai-cai cai. Eh, sing kena pancing ingat waké. Nyén di arep ciné sing kena pancing ingat, ah? Nyén cai. Waké sing kena lé tuah Radén Gerantang. Radén Gerantang? Oh. Hah? Jangan musik, Léa. Pang lebih seru, Bang. Pang keren déh. Sing bener musik sih potong satak. Ulang, ulang. Bin ulang. Ulang. Nyén cai. Waké sing kena lé tuah Radén Gerantang. Radén Gerantang? Oh. Hah? Iya, Anda mendapatkan satu miliar dari Wants to Be Millionaire. Tapi tulis dari ini. Radén Gerantang, sing nawang né beli cuda. Do cai mau beli-beli ajak waké. Dija ada unduk beli mulut dengan dini, ha? Adi Gerantang. Eh, do cai mau adi-adi, mai. Cuda jani sing buangan mati, cai. Hei, Antang. Olo éké ngantén ngajak Radén Galuh. Eh, Radén Galuh waké ngelahang. Cai Radén Galuh. Itu macam-macam aké bungan pok. Ah. Ini tiang Radén Galuh beli. Nah, sing kéngkén biar bawa amin menit sing kéngkén. Né kena ada setok nu. Eh, cuda jani sing buung mati. Né pusaka warisan keluarga iraga, eh. Jani sing buung mati beli. Wani aja Radén. Ke pusaka bani nuak Adén Cupak. Uli ja kena sih. Penyolékan sera to. Ija ya mangkés ke kéto Radén Gerantang. Jani sing buungan mati polon. Aduh, Cupak répot. Saksana. Sing kena ban pragina ngangsal gengsi. Sombong to Radén Gerantang. Oné cang ngangsal ya. Cang nembok sing ada jret jing. Saksana. Aduh, tenang sayang, tenang. Ani-ani nantang Adén Cupak. Oh, kacila Betara Brahma. Nyelelek ibu itu yang udah sekan sakti. Sampunang, sampunang, Radén Gerantang, sampunang. Saksana. Aduh, aduh, batis, batis. Ini kesian kecil batis, batis. Menyek gue cepat. Ya, cak ngomong tuh, aduh, aduh. Ai, ai, nah, nah, seperti Beli cupak. Ini sih, ini sih. Ini rame dulu di Jawa. Pipi. Sini aja niki. Eh, nyanyi awak penyeruan, Jo. Sini di kampung penyeruan. Sing dadi penyeruan dadi pak. Sudah, gelah mesiat ini. Sasadia. Siapanya? Siapanya? Eh, nyanyi nih. Berantem sama apa? Eh, wah penyeruan. Penyeruan sing dadi ikut campur olo ke ande jade kan. Sira penyeruan ada orang. Eh. Udah mendingan beli sekali, bukan beli sekali, bukan sekali. Nyén ci bani-bani ngugul yudan wakiné. Penyeruan apa nih nyonyong nih? Eh, nyén ci. Johan bani ci. Muani nyuruh ci. Loh nyi. Nyén ci. Beli gerantang. Dia cuma beli-beli, wah penyeruan, kau Raden, Raden Galuh mau jual kan? Beli. Sana nggak beli. Nah, mau gerantang. Mau di. Raden Cupak, Raden Ganteng, budak mendingan beli. Hanya sejak dari Tangerang. Eh, ini penyeruan. Sini nih kan penyeruan. Menyiar nih. Itu yang Raden Galuh. Eh, udah gawa-gawa. Raden Galuh tuh, Raden Galuh jegég. Dia bonbon ini Raden Galuh tuh. Adi, adi Raden Galuh, adi nak ngaku Raden Galuh adi. Aku loh. Pamit aku berarti kamu. Dia mau pamit konin sudah dadi. Itu yang wantah penyeruan. Iya, sujatiné wantah niki Raden Galuh dong. Ini Raden Galuh. Iya, Raden Galuh. Adi makejang, Bos. Yén tawang kéné satu né Raden Galuh nyak sudah dicupak. Ci menua. Oh, cak buduh. Raden Cupak. Raden. Oh. Ya kéné jeneng Raden Galuh cacingnya. Ada nancang mati bunuh diri. Aduh, Cina. Silih, promosi. Jalan, jalan, jalan. Beli gerantang. Beli gerantang. Ini sebab beli nyetebak sana sih. Lu sing tanggung jawab atas perbuatan beli. Maksudnya kayak gini. Raden Galuh. 30. Kita bersama dalam goa. Ingatlah setiap malam kamu mau sekeblurkan aku. Mau sekeblur. Pas kena cing keblur nang jenang ini. Ini gigi bahasa adi gedé. Beling. Ini beling. Beling. Bo USG. Bo pil KB anu. USG. Apa, bo, bo? Bo ngecek kelahiran anak. Gudang bulan, bo gudang bulan. 40 tahun. Aku mana? Gajah. Tadi gajah. Ini tuh buleleng. Beli cupak. Ayo, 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 ayo. Cupak. Suwun nih. Mangku, jangan sarang ya sikil di mangku nih. Dan kuat yang ada, jangan ada. Eh, ada nggak lo? Ya nyidang lo nyaluk sandal nih, berarti lo. Tadi mangku. Kucing lah ini. Bisa, bisa ngomong sih. Ini nggak ada apa. Pakaian kita. Sing nyinyi lo kan mana yang berbeda. Eh, kakak, kakak, kau ribut apa tuh? Nah, anjing ada ini. Hei, cang kena jangan ngaé tak mago. Benar. Ceritané Raden Cupak. Apa ngawen ngaé cerita Raden Cupak? Jani raga di Bali do kanding meyeh ajak nyama. Oh, gitu. Apa buat jadi nak tahun politik. Saja. Beda pilihan itu wajar, tapi do kanding raga meyeh kena ajak nyama. Duh, tahun politik. Jadi sikian di kayuné né ada sesuunan. Dini nunas ica, nunas kerahayuan jagat. Nah, jadi becik-becik ngayatnya gampang, ngelanturang pemargiannya gumanti tetep paras-paros to ané paling utama. Nah, akal carane jani, Tawang moné malu, manikuan anu ping galah ngatur ayah, ditu bin lanturang, inggih, Ratu dané sami-sami, rauh riki dumun titiang sing ngatur ayah, menawi wénten iwang, atur pelaksana titiang ring galah titiang ngatur ayah, titiang lungsur agung pangampura. Wantah ngangkat niki wantah nunggu nyakan, mugi sida nawirna jeroning pikayun Ratu dané para semeton sami-sami. Titiang saking Blekon Omah, titiang Dompél. Tiang Sengap. Tiang Seké. Titiang Kembung. Titiang Cablang. Sareng wiwit taler Sekegong Windu Kumara, lungsur mapamit pelaraban antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.